Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 57 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo na isod to Drizio FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Disyembre 30, tuig 2024. Kagkaron sa aton sining New Year's countdown. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Duwa na lang kadlaw kag bagong tuig na. Subong adlaw ginadumduman nato ng pagkabaganihan ni Jose Rizal, Dr. Jose Rizal. Ika-128 nga tuig sa mga nagapahuna kag dalakuan karon nga mga balita. Mga nakumpiskar nga illegal nga palupok pyrotechnic device kag buga ginpang dispose subong adlaw sa pulis. Pila ka mga nagbakal sang balupok mas tagaan sang importansya ang pagkaon. Samtang Iloilo City Traffic Management Unit suportado ang pagkakasalisensya sa lalaki nga nag-bulldoze gamit ang iya sining pribado nga salakyan ginsalakay niya ang mga flower pots sa Diversion Road. Bangod ini ang nagamaniyo sang salakyan nga nakainom. Kag paggamit sang boga may pinakadamo sining na biktima sa nga injury sa Western Visayas. Detalye sini balikanta sa maray nga pagpalayag sa Bombo anay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot. Bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise Digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Lunes, ika-30 ng Disyembre 2024, ngayon ay ginugunita ang ika-128 na anibersaryo ng pagkamatay ni Dr. Jose Rizal at 2 araw na lang bago ang year 2025. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mapangunahing balita, Pangulong Marcos pinagtibay na ang 6.23 trillion pesos na 2025 national budget. Mahigit 190 billion pesos na pondo, kabilang po sa mga na-veto. Para naman sa ating international news, 4 na plane crash nangyari lamang sa isang linggo. Mahigit 200 pasahero nasawi. 14 na rehiyon sa buong Pilipinas nahaharap muli sa banta ng mga pagbaha dahil po yan sa walang tigil ng mga pagulan. 3 dam sa Luzon nagpapakawala na ng tubig. Ito namang Philippine National Police muling nagbabala sa mga online seller ng paputok. Mga mahuhuli mahaharap sa mas mabigat na parusa. Ang mga senador naman ibinida ang mga naggawa o mga natapos bago ho ang 2024 sa pagitan po yan ni Senate President Cheese Escudero. Para naman sa ating provincial news, mangingisdang Aklano na 7 araw na nawawala na iligtas sa Tubataha Reef. At sa ating sports balita, pangan humamaya Anthony Edwards pinagbulta ng $100,000 dahil yan sa kanyang pagbumura. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Muling itinaas ang flood warning sa 14 na rehiyon sa buong Pilipinas ngayon pong araw dahil yan sa banta ng malawakang mga pagulan. Kinabibilangan po ito ng mga sumusunod na rehiyon dyan sa may Cordillera Administrative Region na binubuo ng Apayao, Kalinga, Mountain Province at ang probinsya ng Ifugao. Ang Region 2 o Cagayan Valley at ito ho'y nakataas sa probinsya ng Cagayan at Isabela. Ang Region 3 o Central Luzon, nakataas po ito sa isang probinsya nito, ang probinsya ng Aurora.
Diyan sa may Region 4A o Calabarzon, nakataas po ang flood warning sa may probinsya ng Quezon, Rizal at Laguna. Sa may Region 4B o Mimaropa Region, nakataas po ang flood warning sa may Palawan, Occidental Mindoro at maging sa Oriental Mindoro. Makikita po ninyo sa inyong mga screen, mga kabombo, ito hong listahan ng mga rehiyon, kasama na po yung mga probinsya sa ilalim ng mga rehiyon na ito na nakataas sa flood warning. Sa Region 5, dyan sa may Bicol Region, nakataas po ito sa may Camarines Sur, Camarines Norte, Catanduanes, Albay, Masbate, at dyan sa may bahagi po ng Sorsogon. Sa may Region 6, sa Western Visayas, nakataas ito sa may Antique, Aklan, Capiz, Iloilo Province, Guimaras, Negros Occidental. Sa may Region 8, o dyan po sa may Eastern Visayas, nakataas ito sa may probinsya ng Leyte, Southern Leyte, Eastern Samar, Samar Province, South o Northern Samar, at ang Biliran. Sa Region 9 o Zamboanga Peninsula, nakataas po ito sa may Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur at maging dyan sa may bahagi po ng Zamboanga Sibugay. Sa Region 10 o dyan po sa may Northern Mindanao, nakataas po ito sa mga probinsya ng Bukidnon, Misamis Occidental, Misamis Oriental, Lanao del Norte at bahagi po ng Camiguin. Sa Region 11 naman o Davao Region, nakataas ito sa may Davao del Norte, Davao Oriental, Davao de Oro at Davao del Sur. Sa Region 12 o Soxargen, nakataas po ito sa isang probinsya sa North Cotabato. Sa Caraga Region o Region 13, nakataas ito sa mga bahagi po ng Dinagat Islands, probinsya ng Surigao del Norte, Surigao del Sur, Agusan del Norte at Agusan del Sur. Sa Bangsamoro Region naman, mga kabobo, nakataas po ito sa may Maguindanao at Lanao del Sur. Ang mga pagulan ay dala po ng patuloy na pag-iral ng Intertropical Convergence Zone at maging itong Northeast Monsoon o hanging amihan. Sa iba pa mga balita, nakapagtala ng panibagong datos na 23 na pagyanig at 11 na volcanic tremors na siyang nagtagal ng halos 4 to 74 minutes. Habang ang mga naging ash emissions naman ito ay tumagal simula 12 to 84 minutes, habang ito naman ay nagbuga ng 6,559 na mga tonelada ng sulfur dioxide flux. Ang mga pagsingaw naman ng kanlaon ay umaabot ng 200 metro ang taas at namataang mayroong kasamang panakanakang abo. Samantala, nananatili naman sa Alert Level 3 ang kanlaon. Bunsod pa rin yan ng mga patuloy na aktibidad nito. Pinagigting naman ng mga residente sa paligid nito na hindi muna pinapayagang pumasok sa 6 hanggang 7 kilometrong radius mula sa bulkan. Sa ilalim naman ng Alert Level 3 ay maaaring magkaroon ng biglaang pagsabog ng bulkan, pagbubuga ng lava, pag-ulan na may kasamang abo, rockfall at pagdaloy ng lahar. Patuloy naman na binabantayan ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang bulkan para sa maaari pa nitong mga aktibidad. Sa iba pang mga updates, muli pong nagbukas ng Spillway Gate ang Ambuklao Dam at ang Buhinga Dam. Kasunod po yan na muling magbibigat na mga pagulan sa malaking bahagi ng Luzon. Maalalang nitong Sabado, Disyembre 28, ay nagsara po ang dalawang dam ng kanilang Spillway Gate. Kasunod po yan ng tigisang araw na pagpapakawalan ng tubig. Gayunpaman, muling nagbukas ng tigisang gate ang dalawang malalaking dam. Nagpapakawala ng 59.55 cubic meters per second ang bahagi po ng Ambuklao, habang 45.78 cubic meters per second naman ang inilalabas ng Binga Dam. Hindi naman tumigil ang Magat Dam sa pagpapakawala ng tubig, ngunit bahagyan na nitong ibinaba ang volume o itong bulto ng tubig na pinapakawalan. Mula sa mahigit 400 cubic meters per second nitong Sabado, tanging 252.11 cubic meters per second na lamang ang lumalabas sa isang gate nitong nakabukas. Samantala, muli naman pong tumaas ang antas ng tubig o lebelho ng tubig sa may Angat Dam, ang pangunahing dam sa Luzon na nagsusupply ng 90% o 70% sa pangangailangang tubig ng National Capital Region. Batay po sa record ng Hydrology Division ng Weather Bureau, umangat ng 1.08 meters ang level ng tubig ng Angat. Sa kasalukuyan, nasa 211.10 meters ang antas ng tubig ng dam. Kulang-kulang po ito 1 metro bago maabot ang 212 meters na normal high water level ng naturang dam. Bombo International News. Umakyat na sa 88 labi ang nakilala ng South Korean authorities mula sa Boeing 737-800 plane na nag-crash at nasunog sa South Korea kahapon nito, December 29. Bagaman nagiging pahirapan ang pagtukoy sa pagkakakilanlan ng mga labi, gumamit na ang mga otoridad ng iba't ibang makabagong paraan
para makilala ang mga ito tulad ng fingerprints, dental records at iba pa. Maging ang mga kaanak ng mga nasawi ay nahihirapan ding tukuyin ang pagkakakinanlan ng mga biktima. Hanggang ngayong araw, mayroon pang 10 labi ang hindi matukoy ang kasarian. Samantala, 85 naman sa mga labi ay pawang mga babae habang 84 naman ang mga lalaki. Ay batay na rin yan sa inisyal na impormasyong inilabas ng mga otoridad ng South Korea. Sa kabilang dako naman na sa maayos na kalagayan na rin ang 2 survivor na kinilala lamang sa apelyedong Lee, 33 anyos at Ku, 25 anyos. Si Lee ay nagtamo ng multiple injuries kasama na ang nabaling tadyang at traumatic spinal injury habang si Ku naman ay nagtamo ng injury sa kanyang mga paa at ulo. Sa kabila ng mga malubhang sugat, nakapagsalita naman umano ang dalawa at wala ring indikasyon ng memory loss. Samantala, 4 na plane crash na ang naitala sa buong mundo sa loob lamang yan ng 1 linggo. Bago ang pag-crash ng Jeju Airfly 2216 sa South Korea, ito ay ikinasawi ng 179 katao. Nag-crash din ang KLM flight KL1204 sa Sandefjord, Norway nitong Disyembre 28. Sinundan ito ng Air Canada Flight 2259 sa Halifax, Canada. Sa kabilang o sa kabutihang palad, walang naitalang casualties sa 2 magkasunod na plane crash. Gayunpaman, noong Disyembre 25 ay unang bumagsak ang Azerbaijan Airlines Flight 8243 sa Akto, Kazakhstan. Sa naturang plane crash, 38 katao naman ang nasawi habang 29 naman ang mga nakaligtas. Sa loob ng 1 linggo at 4 na plane crash, 200 buhay ang nasawi. Sa 4 na plane crash, patuloy pa rin ang investigasyon ng mga otoridad ukol sa sanhi ng mga ito. Samantala, patuloy na may mga hindi katiyakang sanhi ng pinakamatinding pagbagsak ng eroplano sa South Korea habang ayon sa mga eksperto nitong linggo ay nagdududa sa paunang teorya ng bird strike ang nagdulot ng pagbagsak ng Jeju Air Flight 7C2216. Itinaas ang mga tanong tungkol sa kawalan ng landing gear at ang timing ng belly landing ng Boeing 737-800 sa Muan International Airport. Isang video naman mula sa mga lokal na media ang nagpakita ng eroplano na dumadaan sa runway na walang landing gear bago sumabog sa isang padera. Sinabi ng mga eksperto na hindi malamang na ang bird strike ay nagdulot ng malfunction sa landing gear. Ayon sa mga opisyal, nagsagawa ng Mayday ang mga piloto ilang minuto matapos makatanggap ng babala tungkol sa bird strike mula sa control tower. Ngunit hindi pa malinaw kung ang eroplano ay tumama sa anumang mga ibon. Naniniwala naman ang mga eksperto na malabong ang bird strike ang nagdulot ng pagkasira ng landing gear. Inimbestigahan pa rin sa ngayon ng mga otoridad ang insidente na kumitil ng 179 na buhay mula sa 181 na mga pasahero at crew. Oras natin, meron na po tayong 11 minuto makalipas mga kabombo ang alas 12 po ng katanghalian. Umabot na sa 418 mga kabuang road traffic accident na naitala ng Department of Health sa kasagsagan ng holiday season. Mula po nang simulan nito ang monitoring sa naturang kaso. Ito'y nagsimula noong Disyembre 22. Kahapon, Disyembre 29, 68 bagong kasong naidagdag sa listahan po ng Department of Health. Natili pa rin ang mga motorcycle accident bilang pinakamarami sa naturang listahan na binubuo ng 291 na kaso. Halos 300 na kaso naman natukoy ng Department of Health na 70 rito ay kinasasangkutan ng mga driver na lasing o nakainom ng alak. Natukoy din ng Department of Health na 356 na aksidente ay kinasasangkutan ng mga driver at mga backrider na hindi po gumamit ng mga safety accessories. Patuloy naman ang paalala ng Department of Health sa publiko. Mag-ingat, huwag magmaneho ng lasing, sundin ang speed limit, huwag magmaneho ng inaantok at pagod, at maging kalmado sa pagmamaneho. Kuha po tayo ng mga dagdag na development mga kabombo dito po sa tuluyang pagpirma ni Pangulong Marcos sa 6.23 trillion pesos na 2025 national budget. Ito po yung isa sa pinakaabangan po natin balita bago humatapos ang 2024. May mga dagdag na development po dito si Bombo Annalise Soberano dahil yun pong 190 billion pesos daw na pondo. Kabilang po ito sa mga vinito. Pero tinitiyak pa rin na yung kapakanan ng mga Pilipino ang prioridad doon po sa 2025 budget. Mula sa Malacanang, nariyan si Bombo Annalise Soberano.
Ganap na ng batas ang 2025 national budget na nagkakahalaga ng 6.236 trillion pesos. Ito ay matapos pagdaan ng Pangulo ang General Appropriations Act o GAA kaninang umaga sa isang seremonya dito sa Palasyo ng Malacanang. Ang original na 2025 national budget ay nasa 6.352 trillion. Binigyang diin ng Pangulo na maximum prudence ang ginamit sa paglagda sa General Appropriations Act. Sinabi pa ng Presidente, direkta siyang nagbito ng probisyon na hindi tumutugma sa pangangailangan ng mga tao. Ipinagpapatuloy din ang pagpapatupad ng mga kondisyon sa ilang mga items upang matiyak ng ang pampublikong pondo ay ginagamit sa otorisadong layunin. Binigyan din na Pangulong Marcos ang nilagdaang budget ay refleksyon ng kolektibong pangako para sa economic gains ng bansa. Ang pambansang pondo ay dinisenyo para tugunan ang kasalukuyang pangangailangan. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Budget in their usual timely manner and to adhere to the administration's proposed budget as closely as possible. With the passing of the fiscal year 2025 General Appropriations Act, the responsibility of ensuring that every centavo is spent wisely, transparently, and purposefully begins. Cognizant that our resources are finite and our people's needs are plenty, we need to carefully curate the particulars of the budget. So much so that even grand ambitions and great plans must be tempered. We must exercise maximum prudence, otherwise we run the risk of increasing our deficit and debt and derailing our development agenda for our country. Samantala, ayon naman sa Executive Secretary Lucas Bersamin, wala sa bokabularyo ng Pangulo na magkaroon ng reenacted budget dahil malaki ang impact o epekto nito sa ating ekonomiya. Nasa kabuoang 194 billion halaga ng pondo ang binito ng Pangulo. Batay sa batas, ang education sector dapat ang may mataas na pondo. Batay naman sa ginawang pagbusisi ng Pangulo, nasa ngayon umabot na sa 1.053 trillion pesos ang pondo ng education sector para sa taong 2025. Sinundan ng Department of Public Works and Highways na nasa 1.034 trillion ang budget. Sinundan ito ng Health Sector, DSWD, DILG, Department of Agriculture, Judiciary, Department of Labor at Justice. Ayon naman kay Department of Budget Management Secretary Amena Pangandaman, nasa 26 billion pesos na pondo ang nabawasan sa Department of Public Works and Highways, habang nasa 168 billion naman ang nabawasan sa unprogrammed funds. Nananatiling zero ang budget ng PhilHealth, habang ang AKAP funds ay nananatili, subalit may mga kondisyon. Isinailalim ito sa conditional implementation. Ibig sabihin, hindi agad maibibigay ang pondo dahil kailangan muna bumuo ng implementing rules and regulation. Sa panig naman ni DPWH Secretary Manuel Bonoan, ang mga proyektong navito ay hindi maikonsiderang nakapaloob sa 8-point agenda ng Marcos administration. Dinipensa naman ni Executive Secretary Bersamin ang malaking pondo ng Office of the President. Anya, ang pondo ng Office of the President ay nakapaloob sa National Expenditure Program o NEP. Subalit humingi sila ng supplemental budget para sa 2025 na nasa mahigit 5 billion pesos dahil nagsisimula na ang paghahanda ng Pilipinas para sa pag-host ng bansa sa 2026 ASEAN. Live mula dito sa Yes, Bombo Genesis. Okay, so ilang mga punto lamang para sa mga kababayan natin. Yung AKAP, may condition na inilagay ni Pangulong Marcos doon sa implementation nito, pero yung pondo niya tuloy pa rin. So Department of Education, tumaas yung pondo, pero ang PhilHealth, wala talaga. Zero as in. Tama ka, Bombo Genesis. Dinagdagan or tinaasan na kasi batay sa batas, dapat talaga ang education sector, Bombo Genesis, ang may pinakamataas na budget sa ating pambansang pondo. So hindi pwede ang DPWH. Susundan lang ito ng DPWH. So sa ngayon, nasa mahigit 1.53 trillion ang budget ng education sector, habang nasa 1.34 trillion ang budget ng DPWH. So malaking nabawas sa pondo ng Department of Public Works and Highways. So ngayon, dito naman sa programang AKAP, may pondo siya, pero
conditional ang requirements. May conditional implementation dahil kailangan magkaroon ng implementing rules and regulations mula sa tatlong ahensya na. Hindi na magmumula sa DSWD, pero may kasama na ang DSWD sa paglagay o sa pagbuo ng mga implementing rules and regulations. Kasama niya na ang Department of Labor at maging ang NEDA. So, hindi ilalabas, hindi ibababa ang pondo ng AKAP hanggang walang mailalabas na implementing rules and regulation. Dahil nais ng Pangulo na maging, maging tuloy-tuloy na ang pagbibigay ng ayuda sa ating mga kababayan, lalo na yung mga nasa lower income, no, yung may mga trabaho pero hindi minimum yung kanilang sahod, Bombo Genesis. So, nais ng Pangulo na i-institutionalize ito, kaya kailangan may implementing rules and regulations. Hindi naman masabi kung ano pa yung mga programa naman sa DPWH na tinanggalan ng mahigit 126 billion na pondo ng mga infra projects dahil ang ilang mga proyekto daw dito, Bombo Genesis, ay walang parang walang lugar, parang masasabi na walang napuntahan or parang ghost projects na yun ang mga sinasabi, Bombo Genesis. Kaya nga tinanggal itong 126 billion na pondo mula sa original budget ng Department of Public Works and Highways. So sa ngayon, wala naman ang PhilHealth na nanatiling zero budget pa rin dahil nakapaloob na ito sa enrolled bills. Sa sandaling may sasubmit na ito sa enrolled bills, hindi na pwedeng madagdagan o mabawasan ang pondo pag na-desisyon na ito, Bombo Genesis. So sa ngayon, zero budget ang PhilHealth. So live mula dito sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras natin 20 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Posibleng dumaranas ng mental health problem ang Pinoy workers sa Kuwait na nakapatay ng bata. Ayon po sa Department of Health, sa pamagitan ni Undersecretary Eduardo De Vega, una lang nakatanggap ng impormasyon ng Embahada ng Pilipinas na nakabase sa naturang bansa na ang suspect ay dumaranas ng depression noon pong nangyari ang krimen. Ayon pa kay Undersecretary De Vega, hindi pa nakakausap ng embahada ang Pinoy dahil nanatili pa rin siya sa kustodiya ng local police. Gayunpaman, patuloy niyang ginagawa ng pamahalaan ang lahat para maipaabot ang kinaukulang tulong mula sa legal assistance hanggang sa psychosocial assistance. Umaasa naman ang Department of Foreign Affairs official na hindi ito makakaapekto sa magandang reputasyon ng mga overseas Filipino workers doon sa Kuwait. Bagaman hindi pa inilalabas ang pagkakakilanlan ng Pinay, sinabi ni Undersecretary De Vega na siya ay mula sa bayan ng Alcala, Cagayan. Yan po sa may Region 2 at nasa Kuwait mula pa noong 2015. Sa kaugnay pang mga balita, nangako ang Department of Migrant Workers na sapat na tulong sa overseas Filipino workers na nasangkot sa pagkamatay ng isang bata sa Kuwait. Una nang iniulat ng Philippine Embassy sa Kuwait ang pagkakasangkot ng manggagawang Pinoy sa naturang krimen at iniyak ang paglalaan ito ng tulong. Salig na rin yan sa saklaw at itinakda ng batas ng Kuwait. Ayon sa Department of Migrant Workers, agad nitong nakipag-ugnayan sa mga otoridad ng Kuwait at sa pamilya ng hindi na pinangalanang manggagawa upang ilapit ang lahat ng tulong. Tiniyak din ng ahensya na ang nangyari ay isang isolated na kaso lamang at hindi ito sumasalamin sa values ng mga Pinoy. Ayon sa ahensya, kilala ang mga overseas Filipino sa kanilang pagiging mapag-alaga, profesional at masipag. Batay sa lumabas na report sa ilang Kuwait-based news organization, umamin umano mismo ang manggagawang Pinoy na inilagay niya sa loob ng isang washing machine ang bata sa frustration hanggang sa tuluyang namatay ang biktima. Ayon sa ilang lumabas na report, inaabala umano ng bata ang Pinoy worker. Samantala, ipinaabot naman ng Embahada ng Pilipinas sa Kuwait ang pakikidalamhati nito sa pamilya ng nasawing Kuwaiti. Sa iba pang mga development na ihatid na ng Department of Social Welfare and Development ang tulong para sa mga naapektuhan ng mga pagbaha dyan sa may Davao Region at Soc-Sargen. Napekto ito ng mga pagulang dala ng patuloy na umiiral na Intertropical Convergence Zone. Patuloy ang Department of Social Welfare sa paghatid po ng tulong, kabilang na ang nasa mahigit kalahating milyong piso na halaga ng mga family food packs na naipamahagi sa mga apektadong pamilya at individual sa lalawigan ng Davao Occidental.
Sa isang panayam ay sinabi ho ni Social Welfare Department Assistant Secretary Irene Dumlao na sumampa na sa 739 na pamilya, katumbas po ng 3,000 mahigit na individual ang nadala sa mga evacuation center dahil po yan sa malawakang mga pagbaha. Naka-standby rin sa kanilang field office ang mahigit 157,330 na family food packs at iba pang mga pondo oras o itong kailanganin. Sa ngayon, apektado pa rin ng Intertropical Convergence Zone ang mga lalawigan na kinabibilangan ng Sarangani Province at Sultan Kudarat. Nakapaghatid na rin ang ahensya ng inisyal na tulong sa mga residente sa bayan ng Alapel, Dunyan sa bahagi po ng Sarangani Province. Sa iba pang mga balita, nakabalik na ng bansa ang 23 na mga overseas Filipino workers mula sa Israel bilang parte pa rin ng repatriation sa mga lugar na sadyang apektado ng giyera sa Middle East. Ang mga overseas Filipino workers ay agad namang sinalubong ng Overseas Workers Welfare Administration at ilang mga representatives ng Department of Migrant Workers para sa kanilang muling pagbabalik sa bansa. Nabigyan naman ng financial assistance ang mga OFWs bilang tulong at para muling makapagsimula ng kanilang buhay dito sa Pilipinas. Napagkaloob din ng food at transportation assistance at pati na rin ng hotel accommodation ang mga ito para sa kanilang komportableng pag-uwi. Samantala, nagpapatuloy naman ang pakikipag-usap ng ahensya sa iba pang mga Pilipino na siyang nadadamay sa isang taon ng sigalot sa pagitan ng Hamas at Israel. Sa iba pang mga development, hinikayat ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga Pilipino na isabuhay ang mga katangian ng pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal, partikular ng kanyang dedikasyon sa katotohanan. Pinangunahan ni Pangulong Marcos ang seremonya ng pag-aalay ng bulaklak bilang paggunita sa ika-128 anibersaryo ng kamatayan nitong si Rizal sa Luneta Park, Maynila ngayon pong araw. Umaasa siya ng isang tahimik at makabuluhang pag-aalala sa kabayanihan ni Dr. Rizal. Ani Pangulong Marcos, na balikan natin ang ating kasaysayan ng may pagmamalaki at isabuhay ang mga bagay na pinahalagahan ni Dr. Jose Rizal, ang pagmamahal sa bayan, katapatan sa katotohanan at dedikasyon sa kapakanan ng ating mga mamayan. Tunay na sa mga gawa nitong si Dr. Rizal, makikita natin ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa ating sarili, lalo na kung tayo'y matatag sa harap ng mga hamon ng kasalukuyan. Batay pa rin po yan sa naging mensahe ni Pangulong Marcos. Hinikayat din ng Pangulo ang publiko na maging matapang na tagapagpataguyod ng pagbabago at panatilihin ang paniniwala na bawat Pilipino ay may ambag tungo sa isang Pilipinas na nakatayo sa haligi ng pagkakaisa at pagunlad. Sa iba pang mga balita, accomplishments ng Senado bago matapos ang year 2024, ipinagmamalaki ni Escudero. Samantala, si De La Rosa naman dismayado sa kabiguan ng Kongreso na maisabatas ang panukalang mandatory ROTC. May pag-uulat dyan si Bombo JC Galvez. Ipinagmalaki ng liderato ng Senado ang accomplishments ng mataas na kapulungan ng Kongreso bago matapos ang 2024. Aabot sa 72 na mga panukala ang ganap na naging batas bago matapos ang taong ito sa ilalim ng pamumuno ni Senate President Francis Chis Escudero. Mula sa simula ng 3rd regular session ng 19th Congress noong July 23, 2024 hanggang sa adjournment ng sesyon nitong December 18, 2024, 108 na panukalang naipasa ng Senado, 72 bills mula rito ang ganap na naisabatas kung saan 11 rito ay LEDAC priority measures. Ayon kay Escudero, karamihan sa mga naisabatas sa panukala ay bunga ng mga resulta ng mga pagdinig at pagsisiyasat ng Senado at hindi chismis para aliwin ng publiko. Bagamat sa ilalim ng pamunuan ni Escudero ang may pinakamaraming naisabatas, tiniyak nito na hindi naman naisakripisyo ang kalidad ng mga panukala at sinigurong lahat ng ito ay dumaan sa mabusising deliberasyon at debate bago na ipasa. Nangako naman si Escudero na ipapasang ilan pang nakabinbin ng mga panukalang batas sa oras na ipagpatuloy ang mga sesyon sa Enero. Samantala, sinabi ni Senador Ronald Bato de la Rosa na bagamat overall ay naging maayos ang performance ng Senado, nanghihinayang siya na hindi naaprubahan ang kanyang panukalang Mandatory Reserve Officers Training Corps o ROTC sa kolehiyo. Tiniyak ng Senador na hindi niya susukuan ang naturang panukala at muli itong isusulong sakaling palarin matapos ang eleksyon sa 2025. Overall, maraming nagawa ang Senado, no? Nanginginayang ako pero hindi ko rin dapat na i-insist yung aking pet bills na mandatory ROTC na talaga nangyari.
overall, okay naman. Ang dami na rin ipasang mga batas ngayon. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras natin, meron na tayong 28 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Ipinagutos ng Malacanang ang pagpapatupad sa National Security Strategy 2024. Sa inilabas na Memorandum Circular No. 75, binalap ang National Security Strategy 2024 na binuo ng National Security Council matapos konsultahin ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan, mga civil society organization, akademya at pribadong sektor at inendorso ng National Intelligence Board kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Layo nitong i-operationalize ang mga pulisiya at mithiin sa ilalim ng National Security Policy 2023 to 2028 para yan sa pagkamit ng malaya, matatag, mapayapa at masaganang maritime at archipelagic nation. Sa ilalim po yan ng proteksyon ng maasahang defense at public safety system. Inatasan ang National Security Council na pangunahan ang implementasyon nito sa pamagitan po yan ng pagbuo ng mga partnership sa mga kaukulang ahensya at mga stakeholders at pakipagtulungan sa Presidential Communications Office para sa information at awareness campaign kaugnay po sa mga nilalaman nitong plano at mga programa. Samantala, inanunsyo naman ng New Ninoy International Airport Infrastructure na patuloy nilang iimbestigahan ang mga natanggap nilang mga complaints tungkol sa unfair treatment sa mga baggage porters ng paliparan. Ayon sa opisina, ang mga baggage porters ay mula sa mga third-party provider na ang mga kontrata ay na-renew sa ilalim ng Manila International Airport Authority noong 2022 at mananatiling valid pa sa loob ng 3 taon. Sa inilabas naman na pahayag ng opisina bilang airport operator, responsibilidad niya ng pamunuan na panatilihin ang standards at siguruhin na lahat ng mga nasa ilalim ng kanilang pamamalakad ay nasa service providers ay dapat na rumirespeto at may pantay na pagtingin sa mga empleyado at sumusunod sa kanilang labor laws. Dagdag pa dito, dapat mayroong professionalism at pinapairal ang pagkakaroon ng accountability sa mga ganitong klase ng insidente. Samantala, inaasahan naman ng kanilang pamunuan na makapagsilbi sa halos 2.2 milyon na mga pasahero simula Disyembre 20 hanggang January 3 sa susunod na taon. Meron na lamang tayong 29 minutes mga kabombo at mag-alauna na po ng hapon. Inihayag ng Department of Budget and Management ang kanilang buong suporta sa isinusulong ng Senado na National Government Right Sizing Bill. Nilalayan po na naturang batas na gawing mas mabilis at madaling tumugon ang mga isinasagawang operasyon ng pamahalaan. Ang naturang panukalang batas ay Senate Bill No. 890 at ito po inisponsoran ni Senate President Francis Escudero. Una lang sinabi ni Senate President Escudero na sa pamagitan po ng panukalang ito ay magiging mas mahusay ang pagbibigay ng gobyerno ng serbisyo sa mga mamamayan. Nilinaw naman ng opisyal na hindi ito nangangahulugan na magbabawas sa mga empleyado sa mga opisina ng gobyerno. Makakatulong pa niya ito sa paglikha ng mga pwesto na siya pong angkop sa tunay na pangangailangan. Buhat tayo ng mga dagdag pang development kasabay pa rin po ng papalapit na bagong taon. Mga kabombo, yan daw hong mga mahuhuli na online seller ng illegal na paputok. Mas mabigat daw yung kanila pong kahaharapin na parusa. Yan po'y bahagi ng babala ng Philippine National Police. May update po dyan si Bombo Kelly Cordero. Binigyan din ng Philippine National Police na mas mabigat ang kakaharaping parusa ng mga mahuhuling online seller ng illegal na paputok. Ayon kay PNP Anti-Cybercrime Group spokesperson Police Lieutenant Wallen Arancillo, kumpara sa tradisyonal na pagbebenta ng paputok, mas mataas ng 1 degree ang parusa sa mga online seller. Posibleng maharap ang mga ito sa 6 years and 1 day hanggang 12 years na pagkakakulong. Ani Lieutenant Arancillo, ngayong Disyembre nakapagsagawa na ng entrapment operations at nasa 13 na ang arestadong online seller ng illegal na firecrackers at pyrotechnics. Higit 35,000 na rin ang nakumpiskang mga paputok o nagkakahalaga yan ng nasa higit 100,000 pesos. Isa sa pinakamaraming nakumpiska ay ang boga. It would be a violation under sa Republic Act 7183. Ito po yung act na nagre-regulate sa pagbebenta, paggamit at manufacture ng mga firecrackers po. And sa ngayon po,
kanilang penalty ay magiging 1 degree higher or mas mabigat kumpara sa traditional na pagbibenta since ginamitan po ito ng ICT or Information and Communications Technology, meaning kung ang benta ng mga illegal firecrackers ay ginawa sa online, mas mabigat ang parusa. May possibility na 6 years and 1 day to 12 years yung magiging imprisonment po. Direktiba raw ni PNP Chief General Romel Francisco Marbil na habulin ng mga online seller na ito na talamak ngayon sa Facebook at TikTok. Paglilinaw ng pambansang pulisya, kahit paligal ang paputok at isinagawa ang pagbebenta online, ay bawal pa rin ito. Maliban na lang anya kung may physical store o may tindahan ng online seller na mayroong permit mula sa Bureau of Fire Protection, local government unit at iba pang concerned agencies. Pero ayon kay Lieutenant Arancilio, bagamat pinapayagan ng mga ito magbenta online, kinakailangan na mismo ang buyer pa rin ang kukuha sa physical store kahit pa sa online ang kanilang transaksyon o bentahan. Hindi anya pwede na ipadala na lang ito ng seller sa bahay ng buyer. May it illegal or legal man po, bawal po magbenta sa online since una po, wala po silang permit na hinahawakan na nagre-require ng safety measures ng mga taong mamimili. Also po, pangalawa, di po natin alam, mga scammers lang rin po sila na nagbebenta kuno ng mga firecrackers na ito, and once na nakapagbayad na kayo, ibablock na kayo. Samantala, sa pakikipagtulungan ng PNP sa mga social media platform, nasa 115 sites na ang na-take down kung saan dito nagsasagawa ang ilang content creator at seller ng tutorial kung papaano ang paggawa at paggamit ng boga at iba pang illegal na paputok. Aabot na rin anya sa nasa 238 sites ang nai-request ng PNP na i-take down, at sa ngayon ay inaalam na ng pambansang pulisya kung ano mga parusang maaaring kaharapin ng mga nagsasagawa ng tutorial at nanghihikayat online na gumamit ng ipinagbabawal na paputok. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang balita sa mga oras na ito, prioridad ng Bureau of Corrections sa taong 2025 ang pag-decongest ng mga new Bilibid prison. Sinabi ni Bureau of Corrections Chief Director General Gregorio Catapang Jr. na mayroon ng 350% na congested na ang lahat ng mga kulungan sa bansa. Target nilang mabawasan man lamang ito ng 200% sa susunod na taon. Isa sa mga nakikita nilang solusyon ngayon ay ang pagtatayo ng mga bagong jail facilities. Ipinagmamalaki rin ni Katapang ang bagong penal facility sa Barrio Libertad sa Palawan kung saan ang mga persons deprived of liberty ay hindi na ilalagay sa mga jail facility. Nakalagay lamang sila sa mga barracks at sila ay bantay sarado. Isinusulong naman ng 7 House leaders na investigahan o magsagawa ng isang congressional inquiry kaugnay po yan sa talamak na pag-post ng mali at malisyosong mga nilalaman sa mga social media platform habang pinangangalanan o pinangangalagaan ang kalayaan sa pagsasalita at tinitiyak ang digital na kaligtasan. Isa pong resolusyon ang inihain at iniakda nitong si Senior Deputy Speaker at Pampanga 3rd District Representative Aurelio Gonzalez Jr., Deputy Speaker at Quezon City Representative J.J. Suarez, Majority Leader Manuel Dalipe, Minority Leader Marcelino Libanan at Representative Robert Barbers ng Surigao del Norte, Bienvenido Abante Jr. ng Maynila at Joseph Stephen Baduano ng Abang Lingkod. Iminungkahi ng 7 na ang pagsisiyasat ay isasagawa ng sama-sama ng House Committee on Public Order and Safety, Information and Communications Technology at Public Information. Sa nasabing resolusyon, tinukoy ng mga ito ang mabilis na paglaki ng mga platform ng social media na nagbibigay daan sa pagpapakalat ng mali at mga pekeng nilalaman na maaari pong magligaw sa publiko, makapinsala sa mga individual na reputasyon at magkaroon ng trust issues sa mga institusyon at makagambala sa pampublikong diskurso. Ipinunto ng mga pinuno ng Kamara na dahil sa pagkakaugnay na katangian ng mga lalahanin sa teknolohiya at maging sa impormasyon at kaligtasan ng publiko, kinakailangan para sa 3 komite na magsagawa ng magkakasanib na pagsisiyasat bilang tulong sa batas sa epekto ng mali at malisyosong nilalaman sa social media. Binanggit nito ang Republic Act No. 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012 na pinagtibay upang tugunan ang maling paggamit, pangabuso at pananamantala sa teknolohiya ng impormasyon at komunikasyon at upang labanan ng mga paglabag na may kaugnayan sa nilalaman tulad po ng sadyang pagkalat ng maling o malisyosong impormasyon
na nagdudulot naman ng pinsala sa mga individual na publiko. Nangako rin si Gonzales at ang kanyang mga kasamahan na gawing available sa publiko ang mga deliberasyon, mga natuklasan at rekomendasyon ng joint inquiry upang isulong ang transparency at pagyamanin ng tiwala sa naturang proseso. Sa iba pa mga balita, Council for the Welfare of Children patuloy ang pagkikiisa sa Department of Health para sa mas ligtas na pagdiriwang ng bagong taon. May nakalap na impormasyon dyan si Bombo Bea Peniza. Niyak ng Council for the Welfare of Children na patuloy ang kanilang pakikiisa at pakikilahok sa mga programa ng Department of Health para sa isang ligtas na pagdiriwang ng bagong taon. Sa isang eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Council for the Welfare of Children Undersecretary Angelo Tapales, siniguro nito na patuloy na nakikiisa ang kanilang pamunuan sa mga programang isinusulong ng DOH para maiwasan ang lumalaking bilang ng mga batang biktima ng mga paputok. Anya, isa sa kanilang aksyon ay ang pagpapakalat ng mga anunsyo ng Department of Health tungkol sa paggamit ng paputok at pagbabahagi ng mga abiso ng ahensya sa mas marami pang individual. Binigyang diin din ng kalihim na dapat na gumamit na lamang ng mga alternatibo ang publiko kaysa gumamit ng paputok na maaaring pag-ugatan pa ng disgrasya. Ani Tapales, maaaring gawing alternatibo bilang isang paraan ng pag-iingay ang paggamit ng turotot at ang pagpapatugtog ng mga masasayang musika kung saan mas ligtas ang mga kababayang Pilipino, lalo na ang mga bata sa mga banta ng sunog at iba pang aksidente. Talagang pinapakalat na natin yung post ng ating Department of Health kasi very active po ang ating Department of Health sa pagpapababa po nitong mga firecracker-related injuries. Actually, nung mga nakaraang araw ho, naglabas po sila ng post at social media cards na talagang inaabisuhan ang ating mga kababayan na medyo mag-ingat. Paalala po natin sa lahat po ng mga kababayan po natin, may mga alternatibong paraan ho, pag-iingay, hindi na po pagpapaputok, huwag yun na hong gawin yan. Maliban ho sa parang nagsusunog tayo ng pera, yan ho ay mapanganib, lalong-lalo na sa mga bata, maari pang pagmula ng sunog. So ang nire-recommenda po ng DOH dyan at ng Council for the Welfare of Children na rin, yung mga na lang, bumili kayo ng turotot o siguro magpatugtog ng mga masasaya at siguro medyo maingay na musika para sa pagsalubong ng bagong taon po. Dagdag pa ng kalihim sa kabila ng mga paalala at abiso ng kagawaran ng kalusugan at pati na rin ang kanilang panghihikayat sa publiko, kung mananatiling may mga nagbebenta ng mga iligal na paputok ay talagang hindi matatapos ang dilema na kinakaharap ng kanilang ahensya at ng DOH sa mga maaaring pagtaas ng kaso ng mga biktima ng paputok. Maaaring dahilan din anya ang hindi pagsunod ng mga nakakatanda na ang tingin sa pagpapaputok ay isang tradisyong Pinoy kada salubong. Nakakabahala po yan kasi every year in year out talaga naman ang ating pamahalaan ay walang tigil sa pagpapaalala sa ating mga kababayan na talagang tigilan na ang pagpapaputok, lalo na yung paggamit ng illegal na paputok. Talagang hindi pa rin po mapigilan ng ating mga kababayan. Siguro bunsod na rin yan na siyempre yung mga matatanda siguro mismo hindi ho nakikinig. Siguro akala nila tradisyon po talaga ito na hindi natin kayang i-improve or itigil. Kaya nananawagan po kami bago po maging ligtas talaga ang mga bata, kailangan po muna makinig ang matatanda. Kasi sabi nga po namin sa Council for the Welfare of Children, pagdating po sa child protection, yan po ay nagsisimula sa ating mga tahanan. So kung ang mga matatanda po, mga magulang, mga lolo't lola at nangangalaga sa bata ay hindi titigil sa pagpapaputok, asahan po natin na hindi rin titigil ang mga bata at talagang hindi bababa po yung mga mga insidente po ng ng aksidente. Samantala nanawagan naman si Tapales sa mga magulang at mas nakakatanda na sila mismo ay dapat makinig sa mga nagiging advisory at mga adviso ng Department of Health tungkol sa paggamit ng paputok. Dito kasi nag-uumpisa ang pagkakaroon ng child protection kung saan marapat lamang anya na ipakita ng mga nakakatanda na kaya din nilang makinig at sumunod sa mga ganitong bagay. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin, meron na lamang ko tayong 19 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Update na po tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Unahin po natin ito kung kalagayan po ng mga kababayan po natin dyan sa may South Korea. Ang mga Pinoy daw po doon sa South Korea, ikinalungkot pa rin ito kung nangyaring plane crash at patuloy po yung pakipag-cooperate naman sa mga South Korean authorities. Kaugnay pa rin po dito mga kabombo. May mga development na nakuha po dito ang Star FM Manila.
Mga kabombo ka Star Nation, ikinalungkot at ikinagulat ng ilang mga Pinoy sa South Korea ang nangyaring malagim na trahedya kung saan nasa 179 na katao ang nasawi matapos ang isang plane crash na nangyari sa Muan International Airport. Tuloy-tuloy nga ang naging pagdausdos ng Jeju Air Flight 7C-2216 na walang landing gear o gulong sa runway ng airport hanggang sa tuluyan itong sumalpok sa dingding saka ito sumabog. Galing sa Bangkok, Thailand, papuntang Muan Country ng South Korea ang eroplano. Nagbigay naman ng reaksyon patungkol sa insidenteng ito ang isang Pinay sa bansang South Korea. Ayon dito, ito na nga ang worst airline tragedy na kanilang nabalitaan. Personally, I'm very sad kasi it's year-end and we are welcoming soon New Year. And then may mga nangyayari pa po kaming mga problema dito politically. As an OFW, as a foreigner na nagpapadala ng pera sa Pilipinas para sa pamilya, nakaka-apekto po ang mga nangyayari. In 15 years, first time po na hindi maganda ang exchange rate namin papuntang Pilipinas. And second, parang nakakalungkot because Korean are very emotional when it comes to my tragedy. Mostly hindi sila mag-celebrate na nationwide. They always mourn. Mayroon silang kasabihan na one blood, parang ganun. So kung may nang ganitong nangyari, probably we cannot celebrate our New Year or we don't know yet. It depends on the government. No? But usually po sa experience ko dito, pag may mga malalaking incidents, nakikiramay po ang buong bansa. Yan ang bahagi na eksklusibong panayam ng 102.7 Star FM Manila kay Jenny Kim, OFW sa South Korea. Mula rito sa 102.7 Star FM Manila, nagulat Star DJ at Tonya Labara para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Sa karagdagang mga balita, itong South Korea nagdeklara ng 7 araw na national mourning habang ang mga bandila sa bansa ay naka-half-mast matapos ang Jeju air crash. May pag-uulat dyan ng Bombo Radio Legazpi. Natagpuan na umano ng mga kinauukulan sa South Korea ang labi ng mga pasahero ng Jeju Air na binawian ng buhay matapos ang madugong trahedya ng pag-crash ng naturang eroplano. Ayon kay Bombo International Correspondent June Valento na 2 Thai national at pawang mga South Koreans ang sakay ng naturang eroplano. Matatandaan na nasa 181 ang sakay nito at 2 lamang ang survivor. Ayon kay Valento na matinding kalungkutan ngayon ang nararamdaman ng buong bansa matapos ang insidente. Kasabay nito ay nakikisa rin ang mga Pilipino sa South Korea sa mga nagluluksa dahil sa naturang trahedya. Samantala, nagdeklara na rin ang pamahalaan ng 7 araw na national mourning para sa mga biktima ng aksidente kasabay ng pag-half-mask sa bandila sa buong bansa. Naabatid na mabilis rin na nagpaabot ng tulong ang pamahalaan sa pamilya ng mga biktima. Visit ng Jula ng province sa pinangyarihan ng lugar ay nagbigay kaagad ng tulong doon sa pamilya ng mga nabiktima. Nagbigay agad sila ng assistance like that. Sa loob ng mula kahapon, Sunday hanggang sa Saturday midnight ay pambansang pagluluksa. At mula kahapon ay naka-half-mast ang mga watawat nila dito sa buong South Korea yun. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wandas na nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Sa iba pang mga provincial report, mga kabombo, ang Office of Civil Defense hindi pa rin po tinatanggal ang posibilidad na mangyari itong tinatawag na worst case scenario dahil yan sa mga serye ng pagyanig sa baybaying sakop ng Ilocos Sur. May update po dyan ng Bombo Radio Vegan. Hindi pa rin tinatanggal ng Office of the Civil Defense Region 1 ang posibilidad na mangyari ang worst case scenario dahil sa magkakasunod na lindol na naitala sa baybayin ng Santa Catalina, Ilocos Sur. Dahil dito ay pinag-iingat ang mga residente sa Region 1 at patuloy na ipinapaalala sa kanila na manatiling mapagmatsyag sa mga senyales ng tsunami matapos ibinabala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na maaaring mangyari ang magnitude 8.4 na lindol at magdulot ng pagtaas ng alon sa dagat. Sa
Panayam ng Bombo Radyo Vegan kay Adrian Pagsulingan, OCD1 spokesperson, may mga inaprubahan na silang contingency plan para sa lindol at sa secondary hazard na tsunami. Patuloy ang koordinasyon ng OCD sa mga Local Disaster Risk Reduction and Management Council at ang kanilang monitoring sa mga coastal area sa rehiyon. Maliban dyan, ipinag-utos sa mga local government unit na ihanda ang kanilang mga evacuation plans. Hinimok din ng opisyal ang mga residente na makiisa sa may sinasagawang nationwide simultaneous earthquake drill upang alam ang gagawin kung sakaling may lindol. Ma'am, hindi pa rin po natin inaalis hanggang sa kasalukuyan po yung possibility nga po ng mga forecasted po or ng mga simulations and worst case scenarios po, ma'am. Kaya pinag-iingat po natin ang ating mga kababayan, lalong-lalo na po dito sa Region 1 na maging mapagmatsyag sa mga nangyayari po na mga hazards, gagaya po ng earthquake and then yung possibility nga po ng tsunami dito sa Region 1, ma'am. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Maylin Cabanilla para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo! Ito namang mangingisdang Aklano na 7 araw na nawawala na iligtas sa Tubataha Reef. May pag-uulat dyan ng Bombo Radyo Kalibo. Matapos masira ang makina ng sinasakyang bangka at halos 7 araw na nagpalutang-lutang sa laot sa gitna ng masamang panahon, nailigtas ng kapong mangingisda ang 24 anyos na binata sa bahagi ng Tubataha Reef sa kalagitnaan ng Sulu Sea malapit sa Puerto Princesa City, Palawan, dito ang Disyembre 25 araw ng Pasko. Ayon kay Petty Officer 2nd Class Anika Mark Agustina, PCG Substation Commander Coast Guard Substation Buruanga, sa tulong ng PCG Palawan, iniuwi sa kanyang tiyahin sa Tagbusaw, Quezon, Palawan at nasa mabuting kalagayan ang mangingisdang si Samuel Prado, 24 anyos, residente ng Buruanga, Aklan. Nagpalaot ang biktima noong December 18 na subalit nasira umano ang kanyang bangka dahilan na nahirapang makabalik sa dalampasigan. Upang mabuhay, kinakain umano niya ng buhay ang mga huling isda at sinasahod ang tubig ulan para may mainom na tubig. Dakong 9:45 ng umaga ng December 25 nang sinaklolohan siya ng napadaang tugboat at hinila ang kanyang bangka patungong dalampasigan. Kinaumagahan ay dinala siya sa tanggapan ng PCG Rio Tuba, Palawan at sa kasalukuyan ay hinihintay ng kanyang pamilya ang pag-uwi nito sa Aklan. December 18, nagpalaot yung bata na to para mingwit, amusit, yung tawag dito sa amin, no? 25, after ng 7 days, sir, nakita siya ng ng tugboat Nili and barge Begin sa Tubataha Reef. Si Petty Officer 2nd Class Nicky Mark Agustina, Station Commander ng Coast Guard Substation Buruanga, sa kanyang naging pahayag. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Field, may Masilorio nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Diyan pa rin sa bahagi po ng Visayas area ang mga police checkpoint at mga pagpapatrolya mas sinigpitan pa para ho sa kampanya laban sa paggamit nitong boga. Kasabay po yan ng nalalapit na selebrasyon ng bagong taon. May update po dyan ng Bombo Radio Iloilo. Mahigpit na nagbabala ang Iloilo City Government sa mga establishmento na nagtitinda ng boga o ang improvised cannon na siyang nangunguna sa dahilan ng injuries ngayong paparating na ang bagong taon. Ayon kay Mayor Jerry Tranias, agad na ipapasara ang negosyo kapag napatunayang may boga. Kilala ang boga na alternatibo sa ingay na hatid ng firecrackers, ngunit parami na rin ng parami ang safety at legal concerns kaugnay dito, lalo na sa mga kabataan. Ipinagbabawal ang pagtitinda at paggamit nito sa ilalim ng Republic Act No. 7183 o ang batas kung saan nakasaad ang pag-regulate sa sale, manufacture, distribution and use of firecrackers at iba pang pyrotechnic devices. Napagalamang higit 30 na ang nakumpiskang mga boga sa lungsod. May karagdagang pagpatrolya at checkpoints na rin ang Iloilo City Police Office sa mga barangay para ma-monitor kung may violators. Samantala, ayon kay Dr. Pascal Lopez, head ng Iloilo Hospital Management Office, nananatiling naka-code white alert ang mga ospital sa Iloilo para matiyak na sapat ang mga personnel, supply at mga equipment para sa firecracker related injuries.
Among hospitals under sa Code White Alert, we've been doing that especially sa mga Christmas, New Year. We see to it nga prepared ang hospitals in terms of personnel. May doctor, nurses, any employee. And then we see to it the hospitals can give adequate services for the patient. And supplies and equipment for firecracker injuries sa supply zone, IV fluids, anti-tetanus, for pain, even mga suturing sets. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radyo Iloilo, ako si Bombo Gisa Padios para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito naman, Department of Social Welfare and Development 7 nagasagawa ng psychosocial activities sa mga evacuees na naapektuhan ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Samantala, ang Team 4 ng Department of Social Welfare and Development Central Visayas Quick Response Team dumating na rin sa Canlaon City. May detalye dyan ng Bombo Radyo Cebu. Nagsagawa ng psychological activities ang Department of Social Welfare and Development Central Visayas at iba pang tauhan ng gobyerno noong nakaraang Pasko hanggang sa pagsalubong ng bagong taon para sa mga naapektuhan at nakaranas ng malubhang pinsala na naninirahan sa Canlaon City, Negros Oriental. Layunin ng DSWD at local government units sa Canlaon City ay makapag-isip ng mapayapa na malayo sa presensya ng banta ng Bulkang Kanlaon ang mga evacuees, lalo na sa mga bata at kababaihan, kung saan sila rin ay nagsasaya sa mga indoor at outdoor activities sa mga evacuation centers. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Cebu kay DSWD-7 Regional Director Charlene Marie S. Lucero na ang lugar ay dinisenyo para sa isang komportabling kapaligiran para sa mga bata pati na rin sa mga matatanda, kung saan ito ay nagbibigay ng isang ligtas na kapaligiran na maaaring maglaro at makilahok sa mga libangan. It is really important that we conduct mga psychological sessions, art therapy. So they run their session just like they are in the daycare center to divert their attention from just focusing to understanding about selves, about community, about respect for families. Kaugnay nito, dumating na ang Team 4 ng DSWD Central Visayas Quick Response Team sa Canlaon City, Negros Oriental para magbigay ng isang linggong serbisyo sa 10 evacuation centers sa lungsod kasunod ng Alert Level 3 sa pagsabog ng Mount Canlaon. Ito ang ika-4 na batch ng QRT personnel na nakadeploy sa Canlaon City, kung saan pinangunahan ni QRT Vice Chairperson for Administration Assistant Regional Director Tonison Luther Lee kasama si Action Officer Eileen Cuevas at sinunda naman ito ng isang turnover activity ng QRT 3. Mula rito sa lungsod Luwigan ng Cebu, Bombo Joanna Kanyati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Maki-update po tayo sa ilang mga selebrasyon sa probinsya kasabay po ng Rizal Day. Ngayon pong araw, yung bantayog ni Dr. Jose Rizal dyan sa may Dagupan City, binigyang pugay din kasabay po ng Rizal Day ngayong araw. May update po dyan ng Bombo Radio Dagupan. Kinilala at inalaya ng bulaklak ang bantayog ni Dr. Jose Rizal sa Dagupan City bilang pag-alala sa ika-128 taon niyang kamatayan. Sa naging mensahe ni Dagupan City Mayor Belan Fernandez, sinabi nito na kinakailangang kilalanin ng publiko ang kabayanihang ginawa ni Rizal para sa mga mamamayang Pilipino, kung saan inalay nito ang kanyang buhay para sa bayan. Kaugnay nito, kinilala naman niya ang kabayanihan ni Rizal dahil sa kanyang timeless vision na tumutugma naman sa kagustuhan at layunin ng lungsod na mapalakas pa ang pagkakaroon at pagkamit ng edukasyon. Dagdag pa niya ang layunin ng lungsod na maging daan sa proseso at oportunidad tungo sa bagong Pilipinas. Binigyan din nito ang kasabihan na binitawan ni Rizal na ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Sa katunayan, aniya, mayroong 200 milyong piso na nakalaan para sa 5,000 scholars sa lungsod upang masiguro na ang mga mag-aaral ng lungsod ay may tsansa na makapagtapos ng pag-aaral. Samantala, nawaan niya ay manatili ang kagustuhan na makamita ang tunay na pagkakaisa at pag-asa sa bayan. We are reminded of Rizal's timeless vision of a prosperous, just, and empowered nation. A vision that aligns closely with our advocacy to sulong Dagupan. Rizal's unwavering belief in the transformative power of education, his courage to stand against oppression, and his call for selfless service to the nation inspire us as we strive to uplift Dagupan
into a city of opportunities, inclusivity. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Myra Resida nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo. Bombo! Bombo Entertainment News. Eto namang si Andrea Brillantes ay muling nanguna sa listahan ng The Most Beautiful Faces of 2024 ng TC Candler at the Independent Critics. Pumwesto naman si Kyler Chua ng Horizon sa ika-21st place sa The Most Handsome Faces of 2024. Ito ang pangalawang taon ni Brillantes sa listahan matapos magtapos sa ika-16 noong 2023. Kasama rin sa listahan sina Janine Gutierrez sa ika-28th place, Liza Soberano sa 31st at Bel Mariano sa 52nd place. Si Chris Hemsworth naman ang nangungunang most handsome face at kasama sa listahan sina Henry Cavill, Jungkook of BTS at Timothée Chalamet. Ang tao ng listahan na pinagsama ng TC Candler at the Independent Critics ay naglalayong baguhin ang traditional standards of beauty. Ipinapakita na ang kagandahan ay higit pa sa pisikal na anyo at tinatanggap ang pagkakaiba-iba. Mga kababukas Star Nation, tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 31 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po yan ng ating mga social media accounts. At ito'y kabilang na po ang Facebook, ang YouTube, ang TikTok at of course ang ating Bombo mobile app. Sa bahagi po ng Mindanao area, tuloy-tuloy pong subaybayan ng ating mga provincial station mga kabombo katulad po ng Bombo Radio Davao, ang Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan, maging ang Bombo Radio General Santos at maging ang Bombo Radio Coronadal. At bago tayo magtabos, sabay-sabay tayong manalangin ng Oratio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Mga Kabombo at Star Nation, 2 araw na lang at sasalubungin na natin ang year 2025. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and Happy New Year. Standard Time, impuntulaw na sa hapon, balik na diri sa pagpangalagad sa bumbuanay sa udto. Sa gihapon ko po rin mo Bombot Shama Blanco Hovera. Sa aton sining mga kauturan samtang nagahilapit ang bagong tuig. No, madamo na karon sang mga illegal nga palupok ang nakumpiskar sa aton sining mga otoridad.
magluwas sa mga illegal sining nga palupok ining mga homemade cannon bla o ginatumod naton sining ining mga buga kay amo gini sa karon banwa ang makabig naton daw pinakamadamo sini nga nakumpiskar sang aton sini iya mga otoridad ni kagina may ara sang ginpatigayon sini iya nga seremonya kag ginpakita sa publiko nga ang pagpangguba sining nasambitan karon nga mga illegal nga palupok. Kay ining mga illegal nga palupok kabanwa amo ining nagapangunaman sining rason sang pagtugas sang firecracker related injuries sa tion iya sa pagsugalaw sang bagong tuig. Tinutuyo diri karon sang aton sining otoridad partikularmente sang aton sining kapulisan nga mapaiway ang pagkapilas no or pagka-injured sa tion sa pagsugalaw sang bagong tuig. Si Bombohana anda sa may follow-up report kay sinigi lamang sininga aga ginatos no ka mga illegal nga palupok kag subong man pyrotechnic devices lakip na diri ang sikat iya nga buga pinangguba sa aton sini kapulisan dito sa may Campo Delgado. Check ta si Bombohana anda sa Han sa report. Please go ahead. Momochom nagpatigayon ang Police Regional Office 6 sa ceremonial disposal sa mga nagkumpiskar nga illegal nga palupok, pyrotechnic devices kag boga subong gid lamang nga adlaw. Ang mga kahiwatan ang ginapangunahan man ni Police Regional Office 6 Director Police Brigadier General Jack Wangki kaupod man ang Bureau of Fire Protection. Santo subong sa data sa Police Regional Office 6 as of December 29, 2024, kahapon nga adlaw, nakumpiskar man ang 1,700 ka mga illegal nga palupok nga ginalakipan man sa mga kuitis kag iban pa man dira nga nagasobra man sa ako nagalapat man sa ginatawag kang nangligad sa Regional Civil Security Unit 6 man sa ining mga ginabawal nga mga palupok, pyrotechnic devices kag 426 ka mga boga nga kung makita nato sa mga pictures man kita naton kagina nga mga boga nga kung sabihin man mga dalagkuan ini katamaan na bombot siya may ara man sa mga magagmay lamang nga pinakompiskar ini sa kabilugan man nga Western Visayas nga kung sabihin man ini katamaan na popular katama sa mga kaprobinsyahanan diri sa rehiyon sa East kag may mga lain-lain na sizes kag nagdangat man sa 426 ini man sa pahayag man ni Police Brigadier General Jack Wangki nga samtang nagailapit sa bagong tuig ginalauman nga di magadamo gid yang mga numero nga nakumpiskar nga mga butang bangod sa ginapabaskog kag pagpanikasog man sa kada provincial directors man sa pila ka probinsya diri sa Western Visayas na pangkuhaon ang ining mga boga. That's why man tinaga presentar man si Police Brigadier General Jack Wangki sang ordinansa kuntani sa local government unit nga kabay pa nga may pagahiwaton nga o kung pagatumanon nga ordinansa para sa ining boga kay every year may mga boga gid nga involved kagkalamo na sa mga record man nga mga boga related nga mga incidents man mismo sa ining mga lokponismo diri sa Western Visayas kung sabihin man naglabot na ini sa 25 bombot syama. So diri man nga tigina mas pabaskog pagid ang kampanya para sa publiko nga maglikaw sa pagbakal, pagpatimize kag paggamit sa nga dumian nga mga firecrackers and pyrotechnic devices. So iya man rin nga mensahe nga tigin na pahanumdom niya ang 5 sinibili ka mga pahanumdom as we welcome the year 2025 na tiuna ipagdumilian ang ining pagbakal kag paggamit sa mga unauthorized kag sa firecrackers ay kaduha diri ang paghimo lamang sa mga alternatibo nga mga butang kag mga safe lamang nga mga butang o kon sa mga tion sang ini nga pagsaulog kag pagselebrar sang bagong tuig nga kon suriin may mga turotot man o kaliban pa nga pampagahod lamang sa sulod sang aton nga mga panimalay. Kay katatlo diri ang pag illegal
discharge of firearms nga diri man gipahanomdaman niya diri mismo ang mga kapulisan nga sila ini diri may hawid nga mga mismo na nga mga firearms nga hindi wala sang may magamit sa amo sini sa mga illegal nga bagay. Ikaapat diri man amo ang pag-secure din mismo sang ila mismo sang seguridad kada isa naton diri sa Western Visayas kag maghalong sa mga kriminal sa palibot lamang kag dapat iunahon gid ang kaugalingon sa safety kag seguridad mismo momot siyam kag ang sauri sini amo man nga dapat i-secure gid ang mga panimalay isa maghalin kag isa magpadulong sa mga destinasyon o kaliban pa nga mga balay bakasyonan man sa ining magpamilya. Yari bala kaya pamatian naton ang ining pahayagan ni Police Brigadier General Jack Wonky, ang Director sa Police Regional Office 6. Our message to the public para naman masaya tayo pagkatapos ng Christmas na walang malungkot ang mga nangyari dahil dun sa mga advisories din natin. So kung mayroon pang mga clarification dun sa mga advisories natin, you can do so. Yes, kasi yan yung hindi namin nakita last time. I was talking with our operations officer kanina. Kasi tinanong ko nga kung mayroon tayong mga ordinances about the buga. Kasi nung tinignan natin, we have 20 cases yun, ano? Related firecrackers. 25? Yes, sa boga is 25 lang. And firecracker incidents, 16. So, total of 41. Parang tayo yata sa Western Visayas ang pinakamarami nationwide. Kaya, although hindi ko pa nakita yung whole incident for nationwide, pero may tumawag na sa akin na dito sa Western Visayas ang medyo marami ang incident nila on firecracker related incidents. Nakita natin boga ang marami yung dinestroy natin kanina. So probably in the near next years kung pwedeng mahingi natin ng support yung LGUs na gumawa sila ng ordinance nila para may pagbawal ito dahil masyadong delikado Hindi kasi na-define ito sa yung firecrackers law natin. Kasi ito nakikita nyo mga homemade yan These are homemade. Matagal na yan. Ang tawag dun sa ibang area, hindi boga, yung canyon. Canyon ang tawag na dyan. Pero ito, improvised in the sense na delikado Meron yung ginagawa nila na canyon na talagang metal yon. Metal at saka controlled. Pero ito, mukhang delikado Madaling mag-explode yan. Di ba? Madaling mag-explode. So pagka andito naman yung mga EOD natin, pagka medyo nasobrahan yung paglalagay ng di ba? Nasobrahan yung paglalagay ng gas or yung kalboro yung tawag na natin dyan Lime. Pag nasobrahan yan, there's possibility na sasabog yan. And yung kawayan magiging shrapnel yan na maka-hurt sa kanila. Sir, going back po sa firecrackers and boga, sir, sa ganito pong confiscated numbers po, sir, ano po yung panawagan natin sa barangay officials na sa kanila po sana magsa-start, sir, dito, sir? Yeah, we are in close coordination with barangay officials. We have given also instructions to our unit commanders, city directors, station commanders, chiefs of police, to always seek the support of our local officials, especially sa barangay, para tumulong dito sa kampanya na ito. Nabatian diri Bombacham ang pahayag sa Director sa Police Regional Office 6 Police Brigadier General Jack Wonky kag kanina nakita naton man sa ining ceremonial disposal man mismo sang ining mga illegal nga palupok kag konfiskar nga tinadalakip man ina ang mga kwites kanina. So clarification lang ang kwites, hindi man siya illegal pero nakit-an o kana confiscate ini pinaagi man sa pag-illegal iya nga pagbaligya nga wala sang permits man diri sa bahin sang Western Visayas nga ginalatiwat man diri ang mga prohibited firecrackers lamang ang watusi, piccolo, pop-up, 5-star kag plapla kag iban pa diri nga mga dalagkuan man nga mga palupok sumong pagsugalaw man sang bagong tuig Bombacham. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa number 1 and most trusted region African country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa. Ay mo ning pagtingwa man sang aton sini iyang mga otoridad
nga mapabilin iyang ti zero injury sa pagsugalaw sang bagong tuig sa pinagi karon sa pagkumpiskar sa mga illegal nga mga sahi sang palupok or firecrackers, mga pyrotechnic devices para nga ti prevention is better than cure kuno mo. Ti mayo ni karon pero may mga kauturan kita kagdo kalabanan sa mga utod naton. Mas ginapasulabi ako nung pagbakal sang pagkaon kaysa pagbakal sang palupok. Amo man gani niyang panumdom karon iya sang Department of Health nga kung magbakal sang palupok mas mayo siguro ibakal na lang sang pagkaon o galing kiti may mga kauturan gid kita nga bisan gamay-gamay lang nagapaniga naman sang budget para nga makabakal sang palupok sa pagpati nga sa tion sa pagbulag sang tuig 2024 makapalupok sila, makatuga sila sang gahon para pangtabog kuno sa mga malain sini iyang vibe or mga malain sini nga espiritu, mga malain nga elemento sa aton sini nga mga kabumbo pero mas mayo kung pagkaon na lang tutukan kag damo man kuno sa mga alternatibo sa pagtuga sang gahod sa pagtabog sa mga malaing espiritu niyo or malas man sa aton sini iyang ugsaran. I-check ta ba lang dugang nga mga balita kaupod man sa kay Bombo Jomar Villa Joms sa report. Please go ahead. Bombo Jom, may pila na ka mga nagamat-amat pamakal sang palupok duha kadlaw antes ang ining pag sugalaw na to sang bagong tuig ko sa tradisyon sang mga Pinoy ang pagpalupok sa pagsugalaw sang New Year kung sa pagpati nga ti kadungan sang sining pagtuga naton sang mga gahod pagi sa pagpalupok madula ang manas abi undo malain sining espiritu sa sunod sang balay sa isa diri sa napakigangutan naton kay nga ti timing ito pamakal sang palupok si Sir Neil Estolieros diri puputam katig puli panisaglisig baras diri sa bakal sa may distrito sang Arimalo diri sa may area sang Siwan Road. Sunod sa tungdan tikinandan na gidman sang ila sa diya nga pamilya nga ti sa kadation sang New Year nagabakal sila sang palupok bumutsam pero sa nagligad sila nga tuig daway gani sila nag-focus kit kay do medyo pikado kay sumondo naka sulod tempo siya amo to nga nakabakal sa sang pila ka mga palupok daway gani kalabot kuno 200 tong yan sinigin pabakal mo nga ti sunod sa tungdan kuna gusto lang ni nga makatugas ang gahon sa sulod sang balay kag daw kalain man siguro kuno ti kaway gid sa palupok sa New Year bumbutsam pero sunod sa iya nga way gid siya gambal abi nga ti magastosan ako sa pagbakal sa palupok kung sa din sa tungdan nga imbes kuno ti bakal na sa nga palupok to mga sobra niyang kwarta bakal nila pagkaon sa sulod sang ila sinig pulian upod sa iya sinig pamilya sa pag-celebrate man karon sang New Year kay ti basi blakon puro lang palupok tapos gud nagaok man nimo sining saan pag dongan sang pag-celebrate sa New Year ti sunod sa tungdan baka na kuno pagkaon para ti mabusog pa ang iya sinig pamilya kay the same time makarikaw man sa disgrace. Actually ang bakal niya ni kun nati mayo ni kun kwitis baklon kay sumabaw galupok unlike yung sa mga dalom kay basi kun may mga tendency pa blang nga puruton sa mataan bumbutsam ti kwitis na kuno kay pagsindi niya dito sa babaw lupok amo na kuno nga do isa sa baka big man nga ti safe man sila at the same time ning mataan sa pag-celebrate karon sang bagong tuig bumbutsam arit na ang kabahin sa pahayag ni Neil Estolieros sa may interview diri kina sa Bombo Radio. Si One Road, sir? Areo, Puitis. Puitis, Lakilaw? Areo, Pulo Kabilog, Ano pagit? Areo, yung pasirit. Kuno ni, wag kunong lupok na kay tisiling ko para sa mga bata ko bla, pangan nila. Iway mo kunong lupok ni mo. So, bali, adi naman pa ni Dalon?
Dalo mo sa Igbaras pa, ako kapuli. Baras? Oo. Kalayo. Bali paningada na ni sa New Year. Oo. Basi kung ano dugang ano pa ni Romulan Di mo nilang kay way man tayo nagbakal gid mo. Kamusta subong ang presyo anay sa mapalupok kung panggit sa nagliga daw? Kang liga tuig way ko kabakal mo ti subong lang ko nakabakal ariho tagi pulo ni ang kwitis sa kabilo. May ikog na siya. Kita nga mga Pilipino observe gud sang pagpalupok ko New Year no. Kamo abi okay malasin nyo kung hindi makapalupok or mas mayo nga may palupok gid. Di ako liga tuig way mo ko ka bakal ka palupok do okay man Subong kay nakita ko siling ko mangkot ko ka presyo siling ko ati ma-testing mata bakal kwitis lang ni ako no para way delikado kay sa babaw ni siya lupok mo. Panas dalom no? Delikado sa dalom kay sila kong makalok pa ka mo na. Kasi ano ka plano ko pang dugangan niya no? Why na? Ayos na niyo kay baka na lang pagkaon kwarta. Ano gani pangalan mo gid kompleto? Si Cornelio Cornelio? Oo. Kaya si Aniel Isoleros o kung kilalaban Cornelio tawag sa mga abyan niya Bambuchamp na tiya mo nang isa to sa mga nagbakal nito makina tingob-tingob do siguro do mga 20 mil to ang gipabakal pero kalabanan sila mga fireworks 20 mil? 20 mil pesos? Pesos. Grabe. Kay may fireworks gani bili niya 15 mil mo 14. Wow. Ang 100 shot la nga fireworks do lawig isa ni do di kini kulabot mga 5 minutos Sus, galing kiti kung kaisaya do depende man ay kung may inugbakal kakag kung may budget kaya Bombo Jomar makasarang kay pero para sa kalabanan nga ang budget para lamang iya sa pagkaon mas importante pagkaon kung may extra budget bakal-bakal da jutay mga fireworks or firecrackers mga pasiret dira o kung mga ining fountain lang ang ginatawag si nila Jones? At least sigurado no? Kag way sang lupo kamo to ginambalyab lang nga pasirit lang bumutsam no? At least maka maka-celebrate ba sa New Year especially makabataan kay mabatsagan Manila ito mo gali di mag New Year des Pilipinas so nga hindi kaya madula ang palupok kag ining mga pasirit bumutsam. All right. Imansin niya nga latest development ang baligyan na subundog matamat na damo tawo diri sa downtown area aplastar na to ni ang imansin ni karon nga mga detalye kag ining sitwasyon diri sa syudad sa Iloilo. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa sa may mga extra money ti why gid sa may nagapugong sa inyo nga magbakal kamo sang palupok kay ti ang naganegosyo sina kapitalan man na nila mo kag ang kwarta nga ila sining mabinta dira or ma-income pinagi sa pagbaligya sang palupok ti for sure amo man ang ila sining paggagamiton para nga maihanda sila sa pagsugalaw sang bagong tuig. Kung daw alang-alang gid ang imo sining budget unaha lang anay ang pagkaon kay mintras tanto iya kada bagong kada antes mo bagong tuig damo man ay baligya sang palupok ara man lang nada kun makasupot-supot ka galing sa uli kag may ulo extra ka makabakal ka gid sina pero kung daw alang-alang budget subong ti paiway lang anay. Oras na to, 19 minutos na, nakaligad sa takna sining launa. Do kasubong inarado iya sa nga isa ka SUV. No? SUV ni siya kung sedan. Ang mga flower pots sa diversion road. Tisandig sa pagpangusisa, ang driver, lango sa makulubog sining ilimnon. Si Mayor Jerry Treñas nakigid kagaya sining nga ginarekomendar nga i-suspend ang driver's license sining driver
Ang Iloilo City Traffic Management Unit suportado ang lihok sang alkalde. Check tabla si Bomboy Angel Tan, may follow-up report. Jel, sa report, please go ahead. Tado Bongmocham sang Iloilo City Traffic Management Unit ang desisyon ni Iloilo City Mayor Jerry Triñas nga pag-cancel o kung pag-suspend man sang sining driver's license sang isa ka lalaki nga nag-arado sang mga flower pots diri sa bahin sang diversion road. Sa interview diri sa Bombo Radio, kay retired Colonel Darko Garbanzos, ang head sang nasambit nga opisina, yagin pahayag nga nabalaan niya Bongmocham akigid kuno si Mayor Triñas sang nakita niya ang video kag batian mo man sa video Bongmocham ngati hambal sang naga-video gani ngati yor sugot ka ginamuning mga tanom mo di sa may diversion ti amon abala nga plastada Bongmocham kag ti ang matabo dire suno kay retired Colonel Garbanzos kung kinanglan sang report halin sa ila sa ICTMU para nga supporting record sa himuon sa City Legal Office sa pag-file sang kaso. Nakahanda ni sila nga mag-ubra kag mag-coordinate man kag amo to galing natabo nga that time ang natawag gid ya wala sang naga-duty ro that time bikagahon to Bongmocham mo wala sang naga-duty nga taga traffic management unit pero sang nabalaan nila upon investigation, initial information, hubugid man kuno ang driver Bongmocham kag taga kalubihan lang ini siya. Kag ginalantaw pa diri kag ginatugyan man sang ICTMU ang further investigation sa bahin sang kapulisan bangod sila na niya ang may jurisdiction kuno Bongmocham sa kabilugan niya kaso pero tinagpahanumdum diri ang ICTMU nga hindi gid mag-ubra ang kundi pag-ubrahon ang ginatawag nga drink and drive kaya ang aside diri sigurado gid sila kuno nga mahatagan sang penalidad kung sino man ang madakpan at the same time likaw sa matabo or posible nga matabo ang aksidente Bongmocham. Pamatian tabalang kabahin diri sang nangin pahayag ni retired Colonel Darko Garbanzos sa aton interview. Part iya sang Iloilo City Traffic Management unit will support kung ano ang instruction ka guidance nga pronouncement sang aton nga city mayor. So kung ano man ang mga requirement later on sang legal so para sa pagpasaka sang kaso or sa pag-recommend sang cancellation sang iyang driver's license kami they will be supporting on this and kung kinanglan nga kami mag-obraman sang report mo-obra kami report. Sir, ano man ka isugid sang iya sir nga panimuot mi sir nga sa lakayon kag didto sa may U-turn sir do nalayuan siya sang area maka U-turn sa may diversion road sir Garbanzos. That is why nga ang aton nga local chief executive daw medyo nangakigid sang sining actuation sang isa ka motorista driver nga naga-drive sang nagausar sang dalan sa dira sa diversion road. Daw ang iya nga behavior is really daw hindi very unacceptable kag amo na nga local government naton gini sang iya nga cancellation sang driver's license kag may instruction nga paskaan gid siya sang kaso. Okay. Pero sir, ikaw sir on your end sir anong mambal mo nga sa driver bala sir kay tido kapabayaan gid ning ginobra niya kado dumbali isang iban sir wala kuno kagi seminar sir Garbanzos. May ara gid man initially ang gin-inform sa amon nga is under the influence of liquor. So that is why and several people nga nagkadto nakita naman na sa video so ang iyang misbehavior gid yang ginpakita really is unacceptable that is why nga dapat siya ihimuan gid siya report kag i-request gid ang cancellation or maybe i-suspend ang iyang driver's license. Initial information sir nakpan na siya. As per coordination naton sa pulis nga nagresponde siya na-intercept siya kag nakuha ganing iyang lisensya kag naano man ang iyang nga salakyan Sir paano nun to sir sa mga sa publiko sir nga hindi mag drink and drive especially diri sa syudad sang Iloilo sir kay ti mao mo ni lagson gid sang syudad sang Iloilo. Sa amon sa diri sa syudad sa pamuluan ni Mayor Jerry Triñas kami naga-request kag nagapangabay nga kung mag-drive tani hindi gid mag inom and
patiho naton ang mga traffic rules and regulation, patiho naton ang mga traffic signages nga nabutang dira para nga hindi ka maging abala later on kay kung may mga violation ikaw tikitan ikaw or himuan ikaw sang report kag ipakancel ang imong driver's license. Pamacham na batian sa mga kabombo naton si retired Colonel Darico Garbanzos ng Iloilo City Traffic Management Unit. All right. Ini si Bombo Angel Pichilyer Tana para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan. Di dapat sa mga kasubong. Ano ni gali? Ang salakyan niya, hatchback. No? Hatchback. Yung maghamba ka hatchback nga Toyota. Pinaka-common rin iya sa bahin sa syudad sa Iloilo. Wigo. No? Toyota Wigo. Saton sini nga mga tagpalamati. Amo ni. Although sa blatter report, why man rin naka-stipulate or why man rin butang under the influence of liquor, but sa report nga nabaton sa Iloilo City Traffic Management Unit kag sandig man iya sa mga nakakita dito sa sitwasyon sa aton sining mga kabombo yara sa impluwensya sa makulubog sining ilimnon. No? Ining insidente makabiganin nato ni nga hindi pa amo sini iya ka mamalaton. It's not the worst, no? Nga natabo dira sa may diversion road. Pero out of siguro though ang alkalde naton luyag man maghatag sang nagakigo sini nga ehemplo kay pila na ka insidente dirang natabo, ang iban gani nag-claim gid sang pila ka mga kabuhi. Kag kun balik-balikan ta kag husisaon naton banwa sandig sa mga impormasyon nga nag-gather sang Bombo News Team sadtong chimpo nga may mga nagluntad dira nga vehicular accident, ang driver is under the influence of liquor. No? So this time siguro luyag ni Mayor Jerry Treñas nga mag-set sa nga example. That is why nga iyaman sini nga ginaduso kag may baluan ta na sa mga masunod sini may nadlaw kung mayara sang formal complaint abi ang Office of the City Mayor, particularmente ang alkalde gid mismo or ipagi ini sa Iloilo City Traffic Management Unit for the cancellation sa driver's license sining nagamaneho sang salakyan. Under the influence kag pinangguba pagani ang mga flower pots diraw. Sa aton man sining mga kabumbo makabig tani gani nga mayo-mayo na lang ining insidente sang sa tawo sini ang nabungguan niya kag napilasan or worst nadulaan sang kabuhi. That is why sa aton sini nga mga kabumbo na ibaluan naton subong pizza 30 madamo sang mga party, birthday party, ang iban sini nagahingagaw pa sa mga Christmas party nila. Kung ano man dira nga mga extension sa nga ila pagin sini nga pagsinadya, mas maayo kung may kantuan ka, kagang imo sini kantuan, may imnanay, mas maayo siguro nga mag-commute ka na lang. No? Para nga hindi na ikaw magmaneho, pananglitan, nga yara na ikaw sa impluensya sa makulubog sini nga ilimnon o kung nakainom ikaw or nahubog ikaw. Para nga malikawan naton ang ano man nga sa isang disgrasya sini sa dalanon. Kay isa kabuhi isang tawo, wala na sang rewind, wala man sang pause. Sa real life ya, wala sang rewind, wala sang pause. Wala man sang fast forward. Kung ano man na dira iyang magklinabo, kung maayo, salamat. Kung kalainan, nagakadapat gid nga atubangon mo kung ano man ang mga konsekwensya dira kag kung anong mangin epekto sina banwa. That is why nga nagapanumdum gid kita nga maghalong hindi lamang kay subong madamo sang party kasadya sinadya, no, kundi sa tagsaman ka matagadlaw nga kung nakainom gani
Yara sa impluensya sa makulubong ilim noon, mas maayo nga hindi na lang magmaniho sang salakyan. Oh. Motorsiklo man na, tricycle man ina, auto man ina, SUV man ina, basta gani yara sa impluensya sa makulubong sining ilim noon, hindi na lang magmaniho sang salakyan. 31 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Standby na kamo sa Black Time program kaupod sa kay former board member Manny Galyar. Ini si Bombot Shama Blanco vergabilin sa imo sa mananayang hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo. Billboard of activities for December 29, 2024 to January 4, 2025. Sa January 1, 2025, ang tanan ginaagda nga magtamong sa misa nga pagahiwaton sa Latolda umpisa alas 11 sang aga to celebrate the feast of the solemnity of the Blessed Virgin Mary, Mother of God. Ang Enero 3, 2025, among first Friday of the month, ini ang ikados nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa first Fridays sa siyam ka consecutive months ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa Enero 3, 2025. Mag-uumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Technocrats Band ang magasugod sang tuig with a big bang. Bangod sila na talana nga maghatag sa inyo sang one great musical show sa concert at the Plaza. Umpisa alas 6 ang gabi sa Enero 4, 2025, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Enero 5, 2025, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang needed grace and strength agud at tubangon ang mga challenges sang tuig 2025. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Practice mo man bala ang good manners and right conduct, tanan nga miyembros sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro ng pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang please, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts ng family members sa paghimos man ina sang pagkaon,
pagpanglaba o kung paghugas sang kinanan o kung paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa pertahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kun anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay, ukon utod. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat na magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin. The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers or owners. Ang oras sa bilog nga kapuluhan sa Pilipinas sa 1:38 sa kapunanon. Kamusta mga soke naton sa kanginan? Kamusta kamutan ng tanan? Mabulubugnaw ang aton sinipalibot. Kahapon bauti bilog nga adlaw daw dabulang daw kalain gid kang aton sini nga tsimpo mga kabiyanan. Nagaumpisa na ni ang ginatawag bala nga tubong-tubong makasalakit ulo ni. Kinahanglan may panaming kagid magwa ka sa inyo sini puluyan, naka-jacket kag subong man nakakalo gid o kun payong no para nga may proteksyon kita sa ulan mga kabiyanan dabo-dabo kag hindi kita pag hila naton sa mga kautoran naton. Kamusta mga soke naton sa kanginan? Sa 180 ka barangay diri siyudad sa Iloilo. Sa 7 ka mga distrito diri siyudad sa Iloilo. Kag subong man mga soke naton sa kanginan, kamusta mo tanan-tanan dira sa mga panimalay mga kabiyanan? Kag subong man sa mga public market, bawa puno kompleto ang aton sini mga kabiyanan nga mga public market kag bisan din kalang ilit-ilit kadamo sa mga balaligya nga sari-sari nga prutas mga kabiyanan. By the way, subong yang adlaw mga kabiyanan sa aton ding payag Lunes nga edisyon sa aton sini panagtuntunan Disyembre 30 ang ika-128 Rizal Day subong ika-128 mga kabiyanan nga pagsukat sa aton sini baganian Dr. Jose Rizal kay manti napatay ini siya December 30, 1896 sa mabukadugay-dugay na
subong niya 2024 ika-128 nga pagsukat sa kamatayon sa ato sining baganihan nga si Dr. Rizal kag amuni ginasuolog naton mga kabyanan kag pista opisyal subong yang adlaw duha na lang kadlaw na biling duha na lang katulog kun duha kadlaw ang nabilin mga kabyanan tapos na ang 2024 pagbulag sa tuig mga kabyanan. Ang ano naman ayan ang ato sini kapalaran sa 2024 kabay pa mga kabyanan nga ang tanan naton nga mga handom sa ato sini nga kabuhi nga kayuhan matuman sa sining 2025 sa palaboton nga 2025 ang promisa ta sa pagbago kinahanglan tumanon ta na lain naman lainon ta naman batasan ta ang mga malain nga batasan isa puira ta na kag bagon ta sang maayo ang aton sini nga batasan mga kabyanan sa piyak nga bahin bawti hindi gid malikawan mga kabyanan ang mga palalukpon bisan ano ka kampanya sang Department of Health kag sa mga local chief executives ara gyapon ang mga palalukpon mga kabyanan that is why nga kadamo sa mga biktima sang aton sini mga kauturan sobra na isa kagato subong sa bilog Pilipinas ang nagtalabog iba tudlo nila kinalukpan sa kamara kag iba pa dira mga kabyanan tibisan na no kakampanya mga kabyanan nga hindi magpalupok ang tao yan palupok gid ti bisan na no kampanya nga maghimo na lang kita sang iba ka mga alternative nga bagay katulad sang pagpatik-patik sang lata patukar sang music kag hot music kag magpamusina sang salakyan panda sang salakyan kag pagkakaling-kaling nga sang Sicilio kwarta kay manti di buinas kuno ina mga kabyanan ang iba niya nagasipot sang madamo nga mga sinsilyo nga kwarta ibutang sa lata pag abot sang alas 12 pagbulag sang tuig mga kabyanan kaling-kalingon ina kay manti nagagwa kuno ang nimala sina kag nagasulod ang swerte kuno sa panimalay mga kabyanan importante sa piyak nga bahin nga sang pagbulag sang tuig mga kabyanan kumplito tudlo ta sa ato nagipahayag isa na kadako nga handumanan sa isa ka tawo kon nagtalabog ng tudlo muda kada tuig kada Disyembre imo ina madumduman mga kabyanan bawti amo ning handumanan naton sang nagligad nga tuig pagbulag sang bagong tuig mga kabyanan sa piyak yang bahin kadamo sa mga kauturan naton ang nagapreparar sang Christmas mga kabyanan Christmas sang New Year mga kabyanan iba niyati damo sa mga pagkaon ang napreparar na naisip na ara na gani ang ibanda na bakal na nila kag nasulod na sa refrigerator kag magluto-luto sa kalabanan pizza 31 kag pizza 1 sang bulan sang Enero mga kabyanan ang pizza 1 Huwebes gid ngadlaw de no Huwebes ang pizza 1 Huwebes gid kay ang ande de ni no Miyerkules ngadlaw ang pizza 1 kay buwas 31 ang adlaw mga kabyanan Miyerkules pagka Huwebes amo na ang entrada sang bulan sang tuig entrada sang bulan sang Enero kag entrada sang tuig 2025 mga kabyanan ti sa 2025 may madamo kita nga mga palaboton nga mga dalagko nga mga events sa mga kabyanan diri sa bilog nga Pilipinas ang isa sinidire amo ang eleksyon lokal eleksyon mga kabyanan lokal kag national eleksyon kay manti may mga kandidato sa pagsenador doay pa man gani sila maka full swing kampanya gid ang mga senador way pa gani sila kalibot sa bilog nga Pilipinas mga kabyanan ang sa lokal bisan way pa opisyali mag-umpisa ang campaign period sige na ang lagaw sa iban no way man ang eleksyoneering ano pa eleksyoneering mo sila man bisan magbutang kada tarpulen sa igadalan karon kag magsiling nga butohon ka nga
ano man nga posisyon mga kabiyanan, way man na eleksyoneering. Kag sa piyak kaya nga bayan mga kabiyanan, ang aton dinagyang festival sa palaboton nga bulan sang Enero, damo na sa mga tribo ang nagali na gumba diri sa syudad sang Iloilo mga kabiyanan, naga-practice na sang ila sining performance sa palaboton iyang pagpasundayag nila sa tion sang opisyal nga pagbukas sang dinagyang kakasadyan festival diri sa siyudad sang Iloilo mga kabiyanan. Ang balanta na dugang diri sa ato sinito walang tutunan kag sa piyak nga bahin bilang tradisyon. Nagabutang man kita sa lamisa sang 13 fruits. 13 tanan ka mga nagasari sa kakalain-lain nga sari sang prutas mga kabiyanan. Kay na tradisyon naton ay bisan diin ka lang gani subong sa ilitilit diri syudad sa Iloilo. Kadamo sa mga prutas mga kabayanan nga baligya sa aton nga mga public market sa damo ka mapilian nga priska nga prutas katon ng kamuda sa aton sini nga mga public market mga kabayanan. Suportahan naton ang aton local vendors as we welcome the New Year sa sini nga tuig mga kabayanan. Di buinas ko nun kung may 13 ikaw ka sari-sari nga klase sa prutas nga nabutang nimo sa lamisa. Usually, amo gimani ginahimo sang madamo nga mga kauturan naton. Halo siguro 100% nagahimo sini nga may 13 ka mga prutas sari-sari sa ibabaw sang lamisa sa tion sang pagbulag sang bagong tuig mga kabiyanan. Sa piyak nga bayan ang oras sa bilog nga kapuluan sang Pilipinas, 1:47 sa kapunanon. Padayon kamo nga nagpamati diri sa Bombo Radio, diri sa aton sining Black Time program. Padayon man ang kauswagan sang syudad. Kauswagan sang syudad, let us continue to rise, syudad sang Iloilo. Upod ka incoming Mayor Inday Raisa Triñas, kag summan Vice Mayor Jeffrey Ganson, kag 12 ka mga kandidato sa pagkakonsyal sang Temuswag. Padayon ang progreso sang pamilyang Ilonggo, Uswag, Iloilo. Welcome to the city of love mga kabiyanan. Sa piyak nga bahin, sa dili lamang madugay, pamatian naton ang Christmas kag New Year greetings sang aton halangdon nga mayor, City Mayor Jerry Triñas. Ang mensahe niya sa mga pinalangga nga mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo mga kabayanan para sa Christmas kag New Year nga mensahe ni Mayor Jerry Triñas. Sa sini mga tinion mga kabayanan, ating kuantabe si Mayor Triñas, ari sini mga tinion. Mayor, good afternoon. As we celebrate this joyous season of love and giving, I extend my warmest wishes to all. Ilabi na gid ang mga palangga ko nga mga Ilonggo diri sa syudad sa Iloilo. Upod sa akon bug-os nga pamilya, handom ko nga mangin maadinroagon kag malipayon ang inyo Paskwa kag bag-ong tuig. Nangin mainuswagon ang aton nagliligad nga mga tinuig. Each year we always finish with strong and numerous awards and remarkable accomplishments. As your local chief executive, I am deeply appreciative of all your contributions. As we approach the new year, let us continue to be united. Ululupod naton nga ipadayon ang kauswagan sa aton syudad kag sang tagsa-tagsa kapamilya nga Ilonggo. May the light of Christmas star guide us towards a brighter and more prosperous future. Again, I am wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year. Madamo gid nga salamat. Inyo nabatian mga kabiyanan ang aton halangdon nga mayor, mapisan nga mayor diri sa syudad sa Iloilo, halige sang pag-uswag kag madamo nga mga proyekto ang nadala diri sa syudad sa Iloilo. Mayor Jerry Triñas,
amo to ang iyang mensahe sa taga-syudad, sa mga pinalangga nga mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo mga kabayanan. Mensahe ni Mayor Triñas para sa Christmas kag subong man New Year sa iya sini mga pinalangga nga mga kauturan diri sa syudad sang Iloilo. Sa piyak yang nga bahin mga kabayanan, unahon tani, ang ining nadakpan, bako tuntong kasi sa mabayin ni, nadakpan sa Cebu sa mulo, sang mulo pulis, nakapalagyo dira mismo sa mulo police station. Naglisensya lang yung tonto niya sa mga pulis, na isahan yung pulis, mapasiar, mapasiar lang kuno, kay mangihi, lumusot sa bintana, may giha galito, kag pwede niya agyan galito, lumumpat sa bintana, nag-agi mga kabayanan sang CR, pero sa mga alas 11 sa gabi, nadakpan sang pulis sa Central Market, nadakpan, nga nagkakaon-kaon barbecue, ginutom gurong yung animalya, isang babae ni, kag insigidaman si Mayor Triñas pagkabaloyan sini nagmando nga butangan sang grills, butangan sang salon dira nga balabag mga kabayaw kung grills ang bintana sang CR sang Molo Police Station. So bangod sining gilayon nga pagka dakop Manila pag alas 11 sa gabi, mga palagyo iya ayawan ka pangita ang pulis nakurkulbaan tong pulis nga gipalagyuhan niya mga kabayanan kay manti naisahan niya, natuntuhan niya, naintuhan niya nga sila yung manghihilang ko, dali lang no? Lugar nga dugay ulat niya lantaon nila why naglisulod sa CR, ginlock siyang CR kag lumukso, umagi sa bintana nga may giha mga kabayanan kag lumukso ti ayawan ka pinangita ang aton sini mga pulis nakita malanggali dira sa may Central Market alas 11 sa gabi kakaon-kaon sa nga barbecue ginutom gurong animal niya. So ginapanginbulahan ta sini ang Iloilo City Police Office libinigid ang mulo nga ti mayo lang kay ti nadakpan nila ang ining babaye mga kabayanan insigida no kagaway gid sa luatan sa ato sila mga pulis kung why ni madakpan ang ini nga babae mga kabayanan nga Cebu nga nakuha sini 120 grams atong nadakpan sa mulo malapit-lapit 1 milyon ang market value ti kun why madakpan ini sa pulis mga kabayanan ang 120 milyon 120 grams no kun why madakpan ini ang babae nga ni damo pagid ang mahalitan sa sining 120 grams pila pagidayan ka mga kabataan sila ang mapirde ang utok niya bangod sa pagkonsumo sa sining Cebu mga kabayanan. So nagapanginbulan kita sa ato sining mga pulis although nga napalagyuhan ka mo pero nadakpan man kinapanginbulan ang ato sining mga pulis sa pag-recover nila sa sining 120 grams sa sining Cebu mga kabayanan kag pagkadakop nila man mga kabayanan sa sining babaye nga gin tuntos sila sa babaye nga mangihilang lumusot sa piyak mga kabayanan. Daw Mayo, congratulations Colonel Kim Ligada kag tanan nga mga kwerpo at tanan nga mga membro sa Iloilo City Police Office. Dire halin nga nagpungko ang ICPO Director Colonel Kim Ligada damo sa kadamo sa mga accomplishments mga kabayanan. Damo ang dadakpan nga nagahupot sa Cebu mga kabayanan. Daway untat nga operasyon sa aton sa mga pulis. That is why nga damo nagkaladapan kag minilyon man ka pisos kon imo sini mga kabayanan nga imo sini nga tingbon minilyon man ka pisos nga balor sa kwarta ang accomplishment sang aton sini mga kapulisan. Why na protektor? Ambot ko sino protektor? Why na be? Sang una do hindi tayo na pagambalone da mga pinabayan.
daw tinapay lang sa tiyanggi ang pagbaligyan ay sa Cebu dire. Diri sa siyudad sa Iloilo mga kabiyanan. Sa piyak yang nga bahin mo sino ya nga tampuhaw to nga driver nag-agi sa flyover mga kabiyanan ang truck balaan niya na ged nga hindi pwede mag-agi dira nag-agi ged sa ibabaw sang flyover mga kabiyanan. Ti kundi bumunggo sa babaw damo gid mga dungol nga driver mga kabiyanan. Damo gid mga dungol nga driver kapila na dada ginhambal sa kanginan kag sa iban pagidira mga kabiyanan. Gimutangan gani dira vertical clearance parang hindi magyan sa madlagko nga salakyan kag maluwas na sa vertical clearance sa mga kabiyanan ginadumilian ginang dalagko nga salakyan kag di PWH mismo hindi sila sigurado sang ila sining obra mga kabiyanan kay manti da mga incompetent ang mga pag-obras na hindi maayo ang pag-obra sa sinang ungka flyover amo na nga kun nga ang taga DPWH mismo hindi sila kabisado gid kung mapag-on na kung hindi. That is why wala ginapaagi mga kabiyanan ang dump trucks lutunta para sa mga driver naton di ka mo magsagad dinungol da kabasi maguba naman na da ang aton sini mga kabiyanan nga flyover ang dump trucks ang wing vans trailer trucks motorcycle hindi pwede man na makagi bicycle bisikleta e-bike kag subong man tricycle hindi po mo pwede makaagi dira mga kabiyanan. So kabay pang nabatian niyo ni kabay pa nga way na sang driver mga kabiyanan nga dungol bisan hindi pwede ginapilit ged nga magagi dira sa ibabaw sang flyover mga kabiyanan. Ang mga magagmay lang mga salakyan mga auto, SUV mga mo lang na pwede makaagi dira sa piyak nga bayan mga kabiyanan. Hambalan na ni karon ang buti di ko kabalaw ka ng klasik taon masyado katunto kag hindi maayo ang batasan mga kabiyanan. Hindi kaya maayo ang batasan, hindi maayo ang batasan sa ato sini district engineer si Roy Pakanan mga kabiyanan nga nangugas sang iya sini nga kamot sang hugas sang iya sini kamot sang iya sini nga responsibilidad sa perwisyo nga obra sang drainage project sang dalan GM Basa dira sa Calyarial mga kabiyanan. Kaya panawag pa bato pa kay Mayor Jerry Tinyas apisar mga kabiyanan way kagarispito ano ang giway mo ginarispito nagahimo kamo sa mga proyekto dire mga kabiyanan nga way kamo business permit way kamo mga permit kinala may permit kaw hindi blandi mo pa garispito ina dali lang kayo po nato sa mga tinon mga kabiyanan ang chairman sa Committee on Infrastructure si Kagawad Jenny Yang. Kagawad, good afternoon. Good afternoon Manny. Manny Galyar. Good afternoon, Jet. Now, nagpakikangot kita sa imo Kagawad, no? Kay manti, gusto naton may baluan ang ining GM Basa drainage system bala kung nga ang drainage project kung nga ang sa kadugay kit sini natapos Kagawad. Okay, no? Ang ato na nga project ng DPWH kagang kontraktor na nadumduman ko kung sa Gobra dahil sila sa may Jimbasa damo sa may nagareklamo kaya ang ilang pag-ubra daw budlay sa mga pedestrian kay sa mga motorist ang ilang mga pipings nga ara na sa sidewalk. So that time si Mayor ato paganis Manila nagapahuay tintiksan ako nga call ng attention to nga dapat patawag ang contractor kay DPWH para mapadasig ang ilang trabaho. So, amoy na ang ang sitwasyon da. I see. Sino ang kontraktor sinada?
No, hindi ko na madumduman kita nga kontraktor, no? Pero kintatawag ko na sila sa opisina ko para mapatagan kung saan o nila matapos ang ilang project. Aha. So, that time, supposed to be February para next year matapos. Pero kinangyo ta sa ilang kung pwede before December 25 ang phase 1 nga matapos nila para sa Christmas holiday kag sa tagbiang hindi huol ba sa aton mga pumuluyo kag inakyang festival ta. Pero natapos man nila ang ilang proyekto. Kung sa second phase nag-istorya na kami, so ila magkinhambal nga umpisahan lang nila pagtapos dinagyang para hindi na sila mahuol doon nga mga pag-celebrate ang dinagyang festival. Dali lang. Ang phase 1 sa Piakarsada. O, sa may Socorro, dira na siya. Okay. Ang phase 2 dito sa Tabok. Okay. Tapos na ang phase 1. Oo, tapos na. Okay. So, natapukan na tananda, nagyan na sa mga salakyan. Simintuhan na ho. Nasimintuhan na, no? Na mamangkot kita sa imo, kung nga ang kakadugay, git sinada matapos? So, muna gani, pagtatawag natin meeting sa ila, kay nag-call man sang atensyon naton nga mayor sa akon bilang isa chairman sang Committee of Engineering, Construction and Public Works. So gintatawag ta dayo kay gusto ni mayor madasig ang isa ka rason nila nga nagdelay ang ila trabaho kay may mga underground nga mga wirings nga hindi nila matandok until such time ang tag-iya sang mga wirings na gaayo sila nga ulaton sila nga ikuan nila sila mismo nga makutkot kang masaylo. I see. So amo nang rason kung nga angas kadugay tapos. Yo, sa according sa ila mo na isa ka rason nga nagadili ang ila trabaho tungod sa mga wiring sa underground. Amo nang isa ka rason nga nagadugay. Ti amo lang gali nang rason nga mga wiring dang ang kadamo sa idalom dang hindi nila matandog. Nga kadamo pa nag-istorya yes pakanan nga ni kagawad. Actually, no, aton Mayor Bla, nakita naton sa Manila na siya nagapaway, pero iyang atensyon, ang puso siya, rapagyapon sa siyudad ng Iloilo, updated siya. No, kaya kin-textan niya ko nga, kung pwede nga patawag ang kontraktor kay DPWH para mapadatig ang ila trabaho. So, hindi na matuod nga ang atong siyudad, si Mayor, kapadili sa ilang project, no? Ang gwas ni Deya, ini si Engineer Roy Pacana, nang hugas siya sa responsibilidad niya. Why sir ka ako nga, daw siya pa balang matadong kag insakto sini nga pag-delay sa ining project, no? Mamangkot kita sa imo, no? Pag umpisa nila sa project na kuning kot-kotan nila na, no? Kay lubungan nila sa tubo dira, di ba? Oo, amo na siya. Okay. Na may permit sila sa pagkutkot dira? So, sa umpisa, wala. Ulihin na lang sila nakuha sang permit. So, kinrefer sa aton nga committee ba, agad-agad nagpatawag kita sa committee hearing kasi na paaprubahan man dayon kasi papirmahan kay Mayor. So, kinpirmahan man ni Mayor, pero antes yan ni Mayor pirmahan yan, sige na umpisa nila obra. Tiki ba nugutan kani sila sang obrada bisan way sila permit pagkatapos daw si Pakanan pang daw siya pa niya ka pamasol ka diri sa gobyerno sa siyudad nga mo kuno misala tunto kasi wala lang siya ka kasi wala lang siya pamangko sa iya nga tawo no nga nag-attend to sang pagpatawag ko nga meeting kaklaro sa istoryanay na nga si Mayor gadali nga tapuso nila project before magdinagyang. So since sa piyak tong drainage hindi nila makaya nga mahingagaw,
So sila man mismo nagayo nga kung pwede after na lang sa nga dinagyak umpisahan nila obratong sa piyak nga drainage. Okay. Daw way naman tap mangkot si mo basi malang alang chimputa. Sa nga pusan taga-anta lang ka sang kagayunan nga maka hambal dugang sa mga kautoran naton diri syudad sang Iloilo no kag kamusta ang imo sining kampanya kagawad Janiyang Forever Young. So, ang mambal ko lang sa ato nga pumuluyo nga hindi na matuod ang ginaaligan ni General Kapanan nga si Mayor ginadelay ang project sa nga DPWH. Actually, gusto ni Mayor matapos na ginadalian niya gani. Bisa nagamasakit siya, sige communicate niya sa akon, nga sige follow up para matapos ang proyekto. No? So, amo na, dapat pa makuto ni General Pakanan ang tinawo to nga nag-attend sa pagpatawag ko sa meeting, no, para maklaruhan siya kung ano na istorya namon. No, kay katawhan man to sa istorya namon. Amo na mahambal ta. Okay, salamat gid kagawad Janiyang. So, madamoging salamat, mani. Merry Christmas and Happy New Year sa aton mga pinalangga nga pumuluyo sa siyudad sa Iloilo. Okay, Happy New Year man kagawad, no? Nabatian mga kabyanan si kagawad Janiyang. Ha? Ang misala sinidi, ang District Engineering Office mga kabyanan, nga ang delayed ara sa ila. Sa isa ka committee rin, ginako sa mga tinawo mo, Engineer Pakanan. Nga hindi basta-basta makutkutan na da, kay damo sa mga wiring sa idalom. Ang imuya kung mga nano-nano, ang imo na pangambal, mamasol ka pa, diri sa syudad, sa Iloilo, nga gina-delay ang pag-obra sa drainage sa project nila, mga kabyanan. Ginpanugutan na gani ka mo, nga start sa inyo sining pagkutkot tira mga kabyanan, bisan way kamo sang permit, way kamo ginsaway, ulihin na lang kag subong man na tukibahan ka way kamo permit. Ti ini mga kabyanan ang hindi pagkuha sang permit diri syudad sa Iloilo, isa ni kapakita nga ikaw ang unethical, unprofessional engineer Pakanan, kay way kay mo respeto mangutkot kadas tunga dalan sa propiedad sang syudad tunga sang dalan, way kay mo permiso, way kay lisensya. Tiano nga klase sang perwisyo ina mga kabyanan, ang kadugay nga pag-obra sining drainage project mga kabyanan, perwisyo sa mga tawo, perwisyo sa trapiko, perwisyo sa mga negosyante mga kabyanan. Amo ni dapat gid si mo gid persona non grata, ang persona non grata nagapakita nga hindi ka dapat diri syudad sa Iloilo, hindi magbaton ang taga syudad sa Iloilo sa imo mga kabyanan, kay way ikaw nag-obra sa insakto. Lantaon niyo bala Mandoria Market, kaya nga alam panahon naton diri sa aton palantutunan pawoy bisan tani diri sa aton ni palantutunan ang ining Mandoria Market mga kabyanan ngiton over na sa syudad sa Iloilo, way matapos 80% lang natapos, pero ang budget nga 80 milyones pesos na ubos na mga kabyanan. Way nata sa nagkakigo panahon din sa atong palantutunan, ini ang inyo lagad si former board member Manny Galyar. Magapanubalik kita sa Huwebes nga adlaw. Happy New Year sa tanan-tanan mga kabyanan. Mabuhay kita tanan-tanan. Shall return, mayadayad, ngapon kaninyong tanan. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang, bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1
one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene,
pagsunod sa cough and colds etiquette. Matahom lang taon ang mga dekorasyon sa panahon sa Pasko. Apang peligroso kung hindi kita maghalong sa paggamit. Magbaka lamang sang Christmas lights kag iban pa nga dekorasyon nga pasado sa standards sang Department of Trade and Industry. Kaangay sang may mga ICC stickers kag PS marks. Hindi pagpabayaan ang nagasiga nga kandila malapit sa Christmas tree o kun sa Advent wreath. Bailuhan ang mga pundido nga Christmas lights. Check yaro ng mga linya sang Christmas lights. Basi may mga samad ini. Subong man ang mga halog nga plugs. Hukson sa saksakan ang Christmas lights kung maghalin kag wala sang tao nga nabilin nga magpantay sa balay. Hindi pag-i-overload ang mga salaksakan. Taguon maayo ang mga Christmas lights sa iban pa nga dekorasyon pagkatapos magamit agud hindi pagampangan sang magagmay nga kabataan nga makadulot pa sang disgrasya. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Ini amo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Nag-subscribe ala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, kids, sa inyo tanan mga kabombo. Welcome sa kahapon lamang program. This is Tita Regina. I know and I hope you are enjoying your holiday today. Anong ginaubran nyo dira? Ubran ng salad nyo? Luto ng salad nyo da? Kompleto na mga prutas nyo. Ang makaon lang ha? And then, paspas pang limpyo sang panimalaynan. I know, ang mga tasks natin today. Ang mga last minute mga ingredients, tapos-tapusan nyo na. Kay kabudlay pala magpila sa counter kung mag-groceries ka. Anyway, welcome sa kahapon lamang program. Tuloy tayo mga kabombo sa pagdulong sa inyo sa siniya palatuntunan kag sa pagdulong sa mga very interesting stories ang ginashare diri sa aton sa sininga hapon, Monday edition sa KLP, kaupad si Tita Regine. How many days before New Year? Let's find out. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Hoping that we're going to have a very happy and a peaceful new year. Year 2025, we're going to welcome it with great enthusiasm. So mga letters ninyo dira ay 2 days to go before New Year. Pwede pa makahabol para sa 2024 ng mga stories ninyo dira paki-email sa bombo_iloilo at bomboradio.info or pwede man nga isulat mag 1212 pakadto diri sa syudad sang Iloilo, hapit diri sa mapa sa may Sky City Tower, and hand in ang inyong mga istorya. Diba? Pwede man nga ipadala dayon sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street.
Iloilo City. Ari na aton nga ambahanon para sa inyo pang welcome natin sa Monday edition sa kahapon lamang program. Today is December 30, 2024, Rizal Day. Ari na si Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Getoslao with their song Someday When I Am King. Good afternoon, welcome sa kahapon lamang program, your Tita Regine. Claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom will call home. We don't need a red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite and we'll dine under the moon. Ooh, please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am king. We don't need a bed of roses, the curtain is our purple robe. My arms will be your mattress, I'm your blanket from the cold. In our rags we'll look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Ooh, please hold on, my king. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am queen. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. Someday when I am king, but I will never be a king because I'm just gonna be a queen. Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Getoslao. Hello again and good afternoon good sa inyo mga kabombo. Welcome sa kahapon lamang program sa Lunes nga edisyon, Rizal Day. Ba, may mga nag-fiesta gid for sure.
mga barangay Rizal, naga-fiesta gid. Happy fiesta dira sa inyo. It's 25 minutes after 2 o'clock. Kita naman, magabasa na sa ating mga kasaysayan. We have this episodes from NB, Happy to Reconcile. Dearest Tita Regine. With what I have read before sa sining letter, I can sense that this letter was done before Christmas. So pamatian naton ang iyang gina-share diri sa aton. Hello all staff and members of Bombo Radio Philippines, especially to you Tita, my fellow KLP lovers. A blessed afternoon. Since Christmas is fast approaching, this is what I meant before Christmas niya pa niya. Ginasulat ang letter na niya para diri sa aton, but we received it after Christmas na. So anyway, let me share with you these 7 rules not to worry but be happy. Number 1, never hate to maintain your beauty. You look fresh and young if you can avoid hatred and no additional wrinkles being shown on your face. Correct? I agree. Number 2, don't worry to ease your problems. You look unhappy and not becoming, so try to avoid wearing a funeral face. Funeral face, gidya. Number 3, live simply. I like this. To be contented of what you have. You look easy, kag smart of spending enough for your needs. Uman, simple living lang. Number 4, expect a little. Nami pagid nino to avoid discouragement kay kung ano kadamo ano kadako sa imong expectation amo man kadako ang imong disappointment kung hindi ina matabo, di ba? So you look frustrated if you aim to get much but you get less. Number 5, give a lot. To be generous of giving to the needy. The secret of having more is to give more. Diba? So you look very kind and satisfied if you give more than you receive. Number 6, always smile. To be friendly to everybody despite of their status in life. Muniyang super free gid niya, no? Give it anytime, any day, and to anyone. Your smile. So you look happy, open, and approachable. Number 7, keep in touch with God. Always in connection with God kita, no? To win everything from God's unconditional love. His blessings, graces, mercy, guidance, provisions, protection, kag madamo pa nga iban. Tita Regine, mahapos malang daya tanan sundo naton para kita magbalipayon kung hindi kita bugalon, mahisaon, maiyaiyahon, kag maakigon. Nevertheless, kung kita maamiguhon, mahinatagon, mabinuligon, kita nagapuyo sa ning kalibutan nga malipayon. We have enjoyed life to the fullest if we do good to our fellow men and our Creator, Jesus Christ, ang aton nga Savior. It's love and peace that comforted us to live happily in this beautiful world. Tita Regine, sana all mahirop kita tanan kag malipayon nga sumulunod ni Kristo Jesus. Kun abi aton pamangkuton ang aton kaugalingon, manami gid bala ang magbinangigay nga magresulta sa inaway. The Yuletide season is coming soon. Actually, it's here already. So there's no reason nga hindi kita magmalipayon sa pag-sugalaw sa pagkatao sang aton manluluwas. Since maisip ka na lang maisip na lang ang mga inadlaw kay Christmas na, ang ina-countdown na sa mong is New Year. So let us rejoice and be happy. Let's welcome Him, praise Him, and be thankful for His coming, for His blessings, to forget our pains and sorrows, our problems and difficulties. It's a joy to the world, a moment of celebration para sa aton tanan, nga mag-forgive, kag mag-forget,
nga maghatag kag magbaton, magpalangga kag palanggaon. So my fellow countrymen, panahon na nga kita magbag-o, mag-reconcile, magpinasayluhay, magbuylog, kag mag-unite sa pag-commemorate sa December 25, the birth of our Savior, Jesus Christ. Tita Regine, may isa sa to ka mag-asawa, our distant relatives, kay ti second cousin namon, ang bana, kag second cousin manamon, ang asawa. Sobra 20 years na ang ilang pagbulagay tungod sa hindi pagintindihanay kag tungod man sa paranoblion nga waay mabahin equally sa ila nga manunubli. Tuang duwa nanda kakabataan, isa ang lalaki kag isa man ang babae, ilagin tunga tiyang lalaki nagpuyo sa iya tatay kag ang babayi nagpuyo man sa iya nanay. Gintutukan nila isa-isa ang pagbuhi kag pagpaeskwela sa ila kabataan. Aba. So ang babayi sa nanay, ang lalaki sa tatay. So pag-graduate sa subang ang lalaki sa college, nakatrabaho na kag nagminyo. Iya ginsugat iya nanay kag manghod nga babae sa pagtambong sang ila kasal. Nagkitaay man ang ila nanay kag tatay, kiti sila duwa ang nagdulong sa altar. Kay unique man sang ila relasyon. And waay man lang sa natabo sa ila kahapon. So the same happening ang natabo pag-graduate. Pagtrabaho, kag pagminyo sang ila kamanghuran nga babae nga anak. Ti iya ginsugat ila tatay kag magulang nga lalaki sa pagtambong sang iya kasal. Otro, nagkita ila nanay kag tatay sa pagdulong sa iya sa altar. Amo lang gihapon ang nakita sa mga tao. Naduway lang sa natabo sa ila kahapon. Mahirap ang relasyon sa duha nila kabata. Until such time, nagabot ang Christmas, kag ila ginisoryahan nga duha with their in-laws nga ipa-reconcile ang andananay kag tatay. Nga magbalik upod, puyo sa isa lang kabalay. So, bali ang mag-utod. Amo ni ang nagplano, no? Together with ilang mga ugangan. Naluyag nila nga ti magbalikay ang ilang mga ginikanan. 20 years, ha? Nga nagbulagay. Grabe. So sa primero, nagapangindi gid ang ila nanay. Ginsigi nila kapahanumdom nga dapat ila ma-recover ang 20 years. Nga waay sila maayo nga relasyon. So ila man ginistorya ang ila tatay. Kag nagsugot man kung magsugot ila nanay. So nagbanding sila nga pamilya sa pag-celebrate sang Pasko. Dito nila ginhold ang salo-salo sa dati nila nga balay nga ang nagpabilin puyo sa sulod sang 20 years ang ila tatay kag subang nga lalaki. So ang nanay kag ang bata nga babae ang nag-move out. Okay. So ginsugat sa subang upod ila tatay ang ila nanay kag ang iya manghod upod sa iya brother-in-law. They joined together to make December 25 a very memorable and significant day for the reconciliation of their father and mother. Naghambal ang subang, ang nagligad. Tapos na to, kag dapat kalimtan. Nagtugda ang manghod, ang paraabuton, buay pa naton masiguro. Nagremarks ang tatay. Ang importante, ang sakaron nga dapat naton istoryahon, resolbahon. Ako ay magpangasawa liwat, tungod nagapabilin pa sa akong dughan, sinanay ninyo nga pinalangga ko. Siya gid lang, kagwaay na sang iban nga ako nakitaan. Kung dawato na pa ako, handa ko siya serbisyuhan, kag unungan, hasta sa lulubngan. Pinagsabat ang nanay, waay na ako magpamana liwat, although hindi lang duha, o tatlo ang nagpangaluyag, tungod hindi ako gusto nga mapaslawan pa, kay hindi ko na kaya nga makabangon pa. One is enough and no more. If your father can keep his words to love and to serve till death, well, I'll cooperate. Nakatumbo ang manghod kag maghambal. Salamat kay Lord. Iyagin pamatian ang amon dugay na nga handom kag dumot nga magbalikay kamo ni nanay kag tatay. Halin pa sang panahon nga gintubuan na kami sang buot. Ang closing remarks ng subang,
Buwas dayon, magpamisa kita, kag magpa-blessing for the precious gift the Lord has given us during His nativity. We wholeheartedly thank Him for granting our request, a family reconciliation. We praise Him for His being good, kind, and loving. Hence, the Lord's holy will be done in Jesus' mighty name. Amen. So, salamat gid tita, maligayang Pasko at mabuhay tayo sa KLP. Love you and miss you. Always keep safe and God bless. Sincerely yours, In B, sang Iloilo Province. Standby si Bobolin siya, may flash report. Gamay lang ang matugda naton sa sulat diri sa aton ni Inbi. Kanami, no? Ano bala, no? Basta gani nga nag-ugyon ang mga kabataan. Kay kanami man, no? Sa ilangan naging setup. Although, nga separated sila for 20 years, may kanya-kanyang anak nga gintaguyod ang subang lalaki dito sa amay, ang manghud nga babae dito naman sa Iloy, ginpa eskwela, ginpa dako. But kanami, no? Even if ang munang arrangement, hindi sila upod sa isa ka panimalay, pero palangga gin raise ang maayos ang father, ang bata nga ara sa iya, kag gin raise man maayos ang mother, ang bata nga ara sa iya, gin padako gin pa eskwela, naka-graduate, nagpalangasawa, nagkapamilya. But na-maintain sa magutod ang ilayang manami nga relationship. And so that's why sila yan duha sa gyapon, no? As in wala sang almost, no, effect ang pagbulagay sang ilang parents sa ilang man nga relasyon bilang mag-utod. Kaya kanami gid. Kaya later na nakita nila siguro, no, ati free man lang ang duha, and then do ka civil man lang, kag wala man niya sang hatred siguro, no, sa tagsa-tagsa ka mga ginikanan. Kaya sila nangin co-parents lang gid sila sa mga kabataan. And sa gihapon, wala man sila nag-entertain another partner. And so that's why it was never impossible nga sa pagpatigayon sa duha ka mga bata, nagbalikay ang mga ginikanan sa maayo man nga pag-istoryahanay. That is indeed, no, a very good gift para sa aton nga Ginoo, and a gift man nga makonsider halin sa iya. Nga ginpatigayon niya gid nga matabo ang ina nga reconciliation. Para sa aton it's impossible, but with God nothing is impossible. Always. So tandaan gid naton ina. So, kanami gid nga pamasko, ano. So, thank you so much gid sa imo Inbi sa Iloilo Province, because this time, kung na ang flash report, nagikan sa kay Bombolinsi, may sunog dito sa Miagao. Check natin ang mga detalye. Bombolinsi, please. Yes, Tita Regino, padayon diri subong nga ginapalong sang mga katapos sang Bureau of Fire Protection ang isa dari ka baligyaan. Actually, ano ni siya nang lunsay mga light materials ang nakita naton diri nga kun sa diin kung halin ka sa may syudad sang Iloilo padulong sa may banwa sang Miagao sa poblasyon gid ini sa may banwa, tapos ang unang sa banwa gid Tita Regine, ang unang lilikuan sa wala nga area dari ayon ang nasunog, no, sa may mga lunsay, mga baligyaan bala, Tita Reg, pero do kung makita naton diri nga do isa ni siya kadako nga do balay nga ginimo sang ginbutangan abi sa mga stalls bala para sa mga baligyaan, Tita Reg. Unang napalong sa babaw nga area sang amoyang baligyaan, tubtob nga tinagmakot na naglapta na sa idalom. Ang tanan nga mga nagabaligya sa idalom nga area, Tita Reg, nagdalagan para nga makagwa sila sa tagsa nila ka mga stalls dari nga ginabaligyaan, Tita Reg. Subong ang aton nga mga katapos ng Bureau of Fire Protection na matamat na dari nga nagapadulong man sa may nasambit nga area. Hopefully nga hindi na ni maglapta pa kay duhalos ni kagalabanan sa mga tupad, no, sang sining una nga ginlamon sang kalayo, Tita Reg, sa human man nga daan sa light materials. So diri tingwaan sa aton nga mga katapos ang BFP nga ma-control bala ang ining kalayo para nga hindi na maglapta kag hindi na maghalit pa sa iban pagidno nga mga commercial establishment diri sa may banwa sang Miagao, Iloilo. Actually sa kilid lang ini siya, Tita Regine, sang Cultural Hall sang nasambit yang
banwa. Bombolinsi, Tita Reg. as of this time, na-contain man lang niya ang kalayo, dira sa sinalang man nga building. Yes, dra man lang nga building, o galing kay ting ginakakulbaan dari nila, kay ti mahangin bala, Tita Regina mo pa na ginatingwaan nila, nga hindi maglapta, kay ti lunsay mga light materials, malang gatululupad, malang actually, ang ining mga baligyaan, dari ayon sa may poblasyon, Tita Reg. So, totally burned na to, no? Yes. Ang inang establishment sa mga imong gin-mention? Yes, Tita Reg. Ang ining establishment gani do ginapadalaan bla ka kwartahaw dari sa may ng poblasyon. Oo. Nang totally burned na inisat. So hopefully ang iban dari nga tupad pagid nila hindi na kuntani maglaptang ining kalayo. Tita Regine, kay tikadamo ni sa mga nagabaligya dari daan sa kilid pasulod kay ti sa sulod ni ayon sa poblasyon do ni damo na ni sa mga commercial establishment actually mo nga ginaano diri nga ari diri nga nakatukod pasulod na ya sa may area sa poblasyon, Tita Regine. Badamo man ang mga bombero dira subong ang mga fire trucks? Do enough man? Enough man, Tita Reg. Ang mga katapos ang Bureau of Fire Protection, ang aton nga mga pumuluyo nagabulig man sa palong sa sining kalayo kay tikaina una ginang aton nga mga pumuluyo nga nakakita sa golpeada nga pag-ibwal sa kalayo ang napakigangutan ganin naton diri sa inisal yang impormasyon sa ibabaw una naghalin ang kalayo at Tita Reg ugaling kay hindi lang nila matumod subong kung ano gid ang ginhalinan rason nga tikinanglan tapakwaon ang information sa aton nga Bureau of Fire Protection kag ti karon makakuha kita sa initial nga information halin sa ila bangod nga ti masako-sako pa subong nga aton nga mga katapos ang BFP. Initial information may mga nasamaran? Wala man, Tita Reg, mayo lang gani kay ti wala sa may mga nasamaran o galing kay ti ang sa kilid ni abi sa nga sining nasunog ni mga mga gabaligya sa nga nang roida, ti mga guma nga daan, Tita Reg, ti ang aso, perte ka itom. So, amo pa ning karong ginakabalakaan sa aton nga mga pumuluyo, kag di ginabisuan, manggani ang ining mga pumuluyo nga iban, nga magpalayo bala sa area, bangod ka ti kasakit sang mahaklo, nga aso, gikan sa sining sunog, Tita Reg. So, going on pa until now, ang yes. Patay sa kalayo. Yes, Tita Raj, padayon pagitsubong ang pagpalong sa aton nga mga katapos sa Bureau of Fire Protection diri sa may banwa sang Miagaw, Iloilo. Okay, sige. For more details, panumbalik lang karon, Bombolinsi. Sige. Flash report, ini si Bombolinsi. Ermitanyo Bade para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kagkabay, nga mapalong gid ang kalayo, kag ini maglaptap pa, manog New Year, kasubo man, nga another sunog, another mga victims ang magsugata sa New Year nga amo ina ang natabo sa ila. Anyway, salamat kid sa imo nga flash report, Bombolinsi Bade. It is now 2:42 sa hapon. Magapanabalik ang kahapon lamang program, kaupod si Tita Regine, pagkatapos sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nag-subscribe alay ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo
ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 bar examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Kultura naton nga mga Pinoy nga magpreparar sang madamo kag sari-sari nga mga pagkaon sa panahon sang Pasko. Apang kinahanglan nga maghalong kita. Yari ang mga food safety tips sa holiday season. Hugasan sang maayo ang kamot antes maghawid sang mga pagkaon, ilabi na kung ginapreparar pa lamang ang mga ini. Ipasiguro man nga matinlo ang lababo, lamesa kag ang mga utensils o kon ang mga ginagamit naton sa pagluto. Proteksyonan ang kusina batok sa mga sapat-sapat, peste, ilaga kag iban pa nga mga kasapatan nga makahigko diri. Magamit sa matinlo ang tubig kung maghugas ang karne, prutas, ulutanon kag iban pa nga mga panakot. Hugasan sang maayo ang mga prutas kag ulutanon kung kaunon ini sang hilaw. Kinahanglan nga separado nga kutsilyo kag tapalan ang ginagamit sa paghiwa sang karne, mga panakot kag mga prutas o kung indi gani hugasan sang maayo ang kutsilyo antes gamiton sa paghiwa sa iban. Lutoon sang maayo ang pagkaon, ilabi na ang karne, itlog kag seafoods. Takpan o kon putson sang maayo ang mga pagkaon, agud malikawan ang kontaminasyon. Kung nagatangkas sang pagkaon, siguruhon nga napaidalom ang mga hilaw nga pagkaon agud indi matuluan sang ila tagas ang mga naluto na. Taguon sang maayo ang mga pagkaon sa refrigerator o kun sa mga bulutangan kag lugar nga indi dasig mapanos. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Hindi lamang sa genes o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution.
Hindi pagpakanabuа ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulhaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Iniamo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agod mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight. Bangod ini ang senyales sang 51 ang ato nga oras. Padayon kita with a story coming from Lola Amparing. Mahal kong Tita Regine. Ang i-share ko sa imo karon ang parte sa akon apo sa hinablos sang akon bana nga pinatay sang iya man lang nga bana. Tita, hindi lang ako sure kung nabalita o na-share ko na sa imo. Kag kung hindi lang malipat ako sa tong 2021 pa, kaya tinadumduman ko nga may mga Bombo reporters sa adto nga nagkuha sa mga information na tuhoy sa natabo. Several times nga adlaw gabi ginabalita o ginagubombo sa adto. Balaan mo, diri gindala ang bangkay sa punerarya sang hinablos ko. Tita, sang ulihi lang namon nga mag-aanak na balaan ang natabo. Tungod ngang apelyedo, iya sang papa, kag iya man sang bana. Ang family name sang mama, sang dalaga pa, why sad to na mention. So ako ni saysay sa imo, ang masubo nga natabo sad to. Ini siya, isa man ka teacher sa Iloilo Central Elementary School sang una, sang buhi pa siya. Ang iya utod nga babae, sa subong, naga-teach man bilang isa ka manunudlo sa special class sa children diri sa Iloilo City. Nadumduman ko naman subong kay nakita kami sa death anniversary sa ilang second cousin sa Grand Plains. Gani, reminded naman ako sa mga masubo nga hitabo sang una. So abi mo tita, mga family sila sa mga maalam. Kay ang lola sini, isa man ka nag-valedictorian sa elementary school sa Amon Banwa sa Santa Barbara. And nasugid ko man sa imo, ng isa ka hinablos namon sang una, sang buhi pa siya, consistent writer, kag editor-in-chief sang Candlelight Magazine sa Haro Metropolitan Cathedral Church. So talagang mga maalam silang lahat. So ibalik ta sa natabo, kay masubo nga naabutan sang amon apo nga teacher man. Nagkitaay pa kami one time, sang buhi pa siya, nakita ko bala ang left eye niya, medyo naga-close, may black eye. Ang iyang mga arms, mga tiil, may mga lagom o black spot. Nagtulo ang luha niya nga nagasiling. Napermi siya kung ginabugbog, ginasakit sang iya bana. Kay gali tita, isa ka drug addict ang iya bana. Siguro Tita Regine, kung mag-tripping bala o makatake sang bawal na gamot, dayon niya nga ginasakit ang iyang asawa. Siling niya pa, kung manugid kuno ang iyang asawa sa iya papa, sa iya mama, kag mga utod, siling niya, obo, sonta ka mo pamatay.
ti tungod sa sobrang nga kahadlok wala nagapanugid ining asawa pero balaan man sa pamilya ugaling nahadlok man bisan gani ang ilang neighbor nahadlok man na siling nila permi nila mabatian ang singgit nga tabang pero wala man sila sa mahimo kay sobra ang kahadlok nga ti basi tiruhon sila kay may pusil ang bana sirado man ang mga bintana kag permi man nakakandado ang ilang portahan. Ang ilabalay dito sa sulod sang Bakaw. Tititabalan mo man ang lugar nila. Nasang una may mga nadakpan dira nga may mga nagagamit bawal na gamot. Ti ang balay sang pamilya niya dito sa punta o sa dulo sa unahan gid sang Bakaw malapit sa karsada pakadto sa Iloilo City. Tita, makaluluoy gid ang kahimtangan sang apo namon. Napatay siya sa ginali nga siguro tripping naman sang bana. Isa ka gabi ginsakit siya, ginbugbog sa ulo, nalipong kag kinuha gid ni Lord Jesus. Tuloy-tuloy ang singgit niya kuno sila sa neighbors nga tabang. Wala sila sa mahimo kag sang ulihi naglinong. Gali patay na. Ang bana, gindakop sa mga pulis, kaging priso. Ang pagsisisi, huli na. Dahil lang sa syabo o bawal na gamot. Nagkadto sila sa school bago gindubong. Ang iya nanay kag mautod, may nakita sila nga sulat, naging butang sa drawer sa lamesa niya. Kagamo ini ang iya nga sulat sa iyagid nga penmanship. Kita mo ini ginsulat kag bilin niya. Number 1, sandalaga pa ako, permi ako nagabakal sa bayo kag sapatos. Karon nga may bana na, wala na, permi na lang daan. Sa una, permi ako nga nag-attend sa birthday party sa mga friends. Karon nga may bana na, permi lang ako sa balay, hindi magtugot ang bana ko. Kung kaisa nga masubuan ako, nagapamasyar ako sa akong pamilya. Kung kaisa, dito ako nagakaon. Pero sa ulihi, wala na gid ako nagabisita sa akong pamilya. Kung mahibaluan sa bana ko, dayon niya man ako sakiton, kag bugbugon sa ulo. Diyan mo na gani, nga wala na ako nagalakat o pamasyar. Siling sa bana ko permi, kung manugid ka sa mga pamilya mo, ikaw kag ang tanan-tanan kamo, patsyon ko. Gani, close mouth na lang ako permi. Nanay, tatay, mga utod ko, ipangamuyo na lang ninyo ako nga makaupod ko si Lord Jesus sa langit. So paalam sa inyo tanan nga mga palangga ako. Anyway, wala man ako sang kalipayan sa pagpamana ko. So amo ini tanan nga mga kabudlay ang akon nga nadangatan. So paalam, Inday. So PS, Tita Regine, nasta na lang diri ang akon nga sulat, abi mo, nagailig ang mga luha sa akong mga mata. Kung madumduman ko siya, kati nakita ay pa kami sadto, bago siya nga napatay. So, very secretive ini siya, tita. Tungkol sa sobra-sobra nga kahadlok o nervyos sa bana nga adik. Tita, abi mo, paglubong sadto, ang bana nagkadto man sa simbahan, may posas, ang duwa ka makamot, kag may duwa ka pulis nga nagaalalay. Tita Regine, I'm sending my love, kisses, and regards to all of you and your family. May God bless us all. More power sa program. KLP, lovingly, Lola Angparing. Kasubo man nga matabo ang amusin na professional pa ang babae and then nagtupa lang kasayang gid nagtupa sa lalaki nga hindi gani manami ang dalagan sa iyang utok hindi manami ang iyang ginahimo sa iyang asawa. Most probably hindi niya pagisiguro amo na kakilala deeply ang iyang pamana or maybe before sila nga nag-asaway okay pa man ang lalaki, but after that mangod sa bisyo nga iyang ginsudlan amo na iya ang nadangatan sang inyong paryente sang inyong apo kag wala gid naguba gid ang ilang pag-upod kag nadula gid ang inyong paryente nga ang nagkuha man lang sang iyang kabuhi amo mismo ang iyang bana. What a sad thing to happen sa isa ka mag-asawa. Anyway, Lola Angparing, madamo yung salamat sa pag-share mo diri sa sining istorya sa inyong paryente diri sa KLP and kabay nga ti
she's now resting in peace. Exactly, alas 3 ang ating oras, mga kabombo, sa inyong mga istorya dira. Anytime, pwede kayo makashare. I-email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa gihapon, ang mga pasulat nyo, balangagin pulawan, bugtawan ninyo, pwede na nga mapadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Up next, after sa KLP, ang mga dramas nga inyo gid ang gina-look forward sa kada hapon. Maharakak naman kita kay Toyang Ermitanya and mag-enjoy sa Provincial Jail kag sang Dear Diary right after sang Toyang Ermitanya. Kita naman mag-updanay sa gihapon tomorrow, New Year's Eve. Maraming salamat sa inyo sa gihapon and inyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you tomorrow. Salamat kid, good afternoon, and God bless.